Buenos días, hermanos. Realmente por la gracia de Dios es que nuevamente nos encontramos aquí para poder escuchar la palabra, ¿no? Un tiempo muy hermoso, ¿no? Así hace el frío, la nieblina, pero sabemos que el sol sale cada día. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar del himno del himnario antiguo, el himno 110. Himno 110, en la cruz. Herido triste a Jesús, mostréle mi dolor. Perdido errante vi su luz, bendíjome en su amor. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Sobre una cruz, mi buen Jesús, su sangre derramó. Por este pobre pecador, a quien así salvó. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Venció a la muerte con poder, y el Padre le exaltó. Confiar en él es mi placer, morir no temo yo. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Aunque él se fue, conmigo está el gran consolador. Por él entrada tengo ya al reino del Señor. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Vivir en Cristo me da paz, con él habitaré. Ya suyo soy y de hoy en más a nadie temeré. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Jesucristo vino y murió en una cruz, y junto con él, así nos dio la salvación, ¿no? Él nos hizo justos. santos y perfectos, por gracia. Porque aunque nosotros no lo merecemos, ¿no? Pero realmente Él tiene tanta misericordia y tanto amor hacia nosotros que Él nos permite así su salvación. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 206. Himno 206. Ven, amigo, a Jesús. Ven, amigo, a Jesús, pues Él murió por ti. Recibirás la luz que quiere darte a ti. Mi buen Jesús murió y Él te dará perdón. Abre tu corazón y dulce paz tendrás. Día fatal vendrá cuando no habrá lugar. La puerta se abre hoy y tú podrás entrar. Mas gracia ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta, pecador, la salvación de Dios. Las manos del Señor se abren hoy para ti. Ven y confía en Él, y tú serás feliz. Tus penas pon en Dios, pues Él las llevará y no tendrás pesar, sino consolación. Día fatal vendrá cuando no habrá lugar. La puerta se abre hoy y tú podrás entrar. Mas gracia ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta, pecador, la Salvación de Dios. Realmente Él nos ha dado su salvación, nos ha dado su bendición, ¿no? Con el pecado muchas veces, ¿no? ¿Cuántas cosas hemos pensado? ¿Cuánta situación hemos tenido? Y no hemos podido salir de ella. Pero Dios se acordó de nosotros y vino, ¿no?, hacia nosotros para salvarnos de esa situación y entregarnos y darnos su felicidad. Así también hay muchas personas, ¿no?, en este mundo que están pasando por muchas situaciones, por muchas dificultades. Dios también tiene misericordia de ellos, ¿no? Y nos envía a nosotros, ¿no? Por eso dice su palabra, id por todo el mundo y predicar su evangelio, ¿no? Eso es muy importante. Así también ellos van a poder hallar la salvación, van a poder hallar la felicidad en su corazón. Solamente debemos compartir un poco, hablar, conectar con otros, invitarlos y que puedan escuchar la palabra. Así yo también fui, ¿no? Una persona muy terrible, muy malvada. Pero realmente Dios tocó mi corazón y pude llegar a este lugar. Por eso le estoy muy agradecido a Dios. Vamos a cantar el himno 183. Himno 183. Gracia admirable. Oh, gracia admirable, dulce es, que a mi pecador salvó. Perdido estaba yo, mas vine a sus pies. Fui ciego, visión me dio. La gracia me enseñó a temer, del miedo libre fui. Cuán bella esa gracia fue en mi ser, la hora en que creí. Peligros, lucha y tentación, por fin los logré pasar. La gracia me libró de perdición y me llevará al hogar. Después de años mil de estar allí en luz como la del sol, podremos cantar por tiempo sin fin las glorias del Señor. Amén. Su gracia es infinita, su gracia es admirable. Yo muchas veces, ¿no?, siendo joven, andé por muy malos pasos, por muchas situaciones. Yo no sabía, ¿no?, hasta qué edad iba a llegar personalmente, ¿no? Yo decía, voy a llegar hasta mis 30 años y no sé qué será de mí. Pero Él en realidad ha tenido tanta misericordia para mí, para mi vida. Realmente me ha permitido su palabra. Aunque muchas veces, ¿no?, estuve a punto de dejar este mundo, realmente, en hospitales, muchas veces. Yo creo que para mi mamá muchas veces he sido un dolor de cabeza, para mis padres igual. A veces andaba mareado, tomando, pero Dios me ha sacado de ese lugar. Dios me ha puesto en un lugar mucho mejor. Me ha hecho escuchar su palabra y me ha dado su bendición. Y realmente no, ahora ya tengo 39 años y me siento tan bendecido. Me ha dado una familia, un hogar. Realmente solo por su gracia y su voluntad, Él me ha permitido estar aquí. Por eso tenemos que estar agradecidos y también predicar a otras personas y hablar el Evangelio, ¿no? De dónde Dios nos ha sacado, nuestro testimonio es realmente tan grande, ¿no?, el cual debemos compartir con otras personas. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 9. Himno 9. Señor, ¿quién entrará? Señor, ¿quién entrará en el santuario para adorar? Señor, ¿quién entrará en tu santuario para adorar? El de manos limpias y un corazón puro y sin vanidades, que sepa amar. El de manos limpias y un corazón puro y sin vanidades, que sepa amar. Señor, yo quiero entrar en tu santuario para adorar. Señor, yo quiero entrar en tu santuario para adorar. Dame manos limpias y un corazón puro y sin vanidades, enséñame a amar. Dame manos limpias y un corazón puro y sin vanidades, enséñame a amar. Gracias, hasta aquí con su alabanza. Muy buenos días, hermanos. Hoy, por la gracia de Dios, vamos a tener el culto dominical, ¿sí? También saludar a los hermanos que están en las redes sociales o Jerusalén Radio en Bolivia, escuchándonos y siguiendo la transmisión. Y aunque es una mañana muy fría, ¿cierto? Alrededor todo está blanco. Gracias a Dios nos permite pasar un tiempo muy hermoso. Y también oremos por los hermanos, ¿sí?, para que lleguen aquí a la iglesia, juntos escuchemos la palabra. Esta mañana voy a invitar al diácono Eduardo Fernández, ¿sí?, quien va a orar por el culto dominical. Voy a pedir a todos los hermanos que están en la parte de atrás, por favor, poder pasar a la parte de adelante. Aún hay asientos libres. Y así, ¿no?, de manera ordenada, juntos podemos empezar el culto. Amén. Adelante, diácono. Muy buenos días, hermanos. Buenos días, hermanas. Sí, vamos a orar. Padre Santo, bendito Dios Todopoderoso, en esta mañana una vez más usted nos permite, Señor, aquí reunirnos delante de usted, Señor. Como hace rato dijo el pastor, Señor, su siervo, Nosotros somos sus hijos, Señor, sus hijos de usted. Entonces, ¿qué problema habría, Señor, si usted está con nosotros, Padre Santo? Cierto, Señor, no habría ningún problema, Señor, pero muchas veces este pensamiento nos jala, Señor, nos saca, Señor, de ese lugar, Señor. Pero a través de su palabra, cierto, Señor, podemos meditar, podemos pensar, Señor, que usted está con nosotros, con cada uno de nosotros, Señor, así tanto en el hogar como en el trabajo o en el estudio. De verdad, Padre Santo, usted está con nosotros porque usted nos hiciste a nosotros, Señor. Entonces solamente usted tiene esa potestad, Señor, de librarnos, Señor, de estos malos pensamientos, Señor. A veces nada bueno nos trae, Señor. Por eso, Señor, Padre bendito, por favor, ayúdenos siempre, Señor, a cada de nosotros, Señor mío, así tanto a sus siervos, Señor, como a los evangelistas, seminaristas y en pueblo en general, bendito Dios, aquellos que escucharon, Señor, también por primera vez, tanto allá como en Santiago de Chile, Señor. Padre Santo, por favor, ayúdenos, Señor. Tóquenos siempre el corazón, Señor, como usted dice, si yo toco la puerta de su corazón y se me abriera, yo cenaré con ellos. De verdad, Señor, si nosotros abrimos el corazón, estará siempre Dios con nosotros, Señor, como estuvo con Jesús, Señor. Con Jesús estaba, Señor. Y así también, Padre Santo, usted siempre estará, Señor mío. Así en esta mañana queremos pedirte, Señor, aquellos hermanos y hermanas que están aún en el camino, usted pues apresure, Señor, sus pasos, así todos podemos escuchar. Y así se lo pedimos y así se lo rogamos, Señor mío, en el nombre de nuestro Señor Jesús. Amén. Amén. Por la gracia de Dios, hoy también, ¿no?, los hermanos van llegando, se están preparando los seminarios por áreas. Si tal vez entre los hermanos están participando, contáctense con los guías, ¿sí?, para poder juntos preparar, organizar, escuchar. El siervo de Dios está visitando, ¿no?, todas las áreas, compartiendo el evangelio. También esta mañana voy a invitar al diácono Jorge Parrado, ¿sí?, quien nos va a compartir un poco de su testimonio. Adelante, diácono. Buenos días, hermanos, hermanas. Estoy agradecido al Señor porque me ha permitido participar del Congreso de Líderes Cristianos en Los Ángeles, ¿no? Un evento tan precioso que donde hemos podido socializar también nuestro corazón con diferentes siervos de todo el mundo, ¿no? Especialmente con los siervos de Croacia, con los siervos del África, ¿no? Algo muy importante que decía el pastor Limichul en la prédica que el primer día de este Congreso de Líderes Cristianos, ¿sí? La Biblia tiene dos caminos, dice, solamente nos entrega dos caminos la Biblia. Y quisiera que el corazón de los hermanos esta mañana esté abierto para escuchar, porque nosotros nos alimentamos del testimonio, ¿sí? Escuchando el testimonio de los hermanos, escuchando el testimonio de alguien que ha recibido la gracia de Dios, es muy importante porque edifica nuestra vida de creencia, ¿sí? La Biblia nos entregó dos caminos, dice, la gracia y la obra, decía el pastor, ¿no? Esto llegaba a mi corazón porque muchos de nosotros vivimos a través de la obra, ¿sí? Muchos miramos esa obra, muchos vemos que yo le he dado, yo he hecho, yo he recibido, yo hago esto, yo ofrendo, yo diezmo. Siempre estamos mirando nuestra obra, pero Dios nos permite mirar a través de la Biblia la gracia de Dios, ¿sí? ¿Por qué somos justos, santos, perfectos? ¿Por nuestra obra? Es por la gracia de Dios. Entonces esto yo he podido recibir en mi corazón, ¿sí? Pastor Lemichu ese primer día nos explicaba cómo es vivir a través de la gracia. A través de la gracia es el unir el corazón, el unir el corazón con la iglesia, el unir el corazón con el siervo y así poder Unir también el corazón con los hermanos. Algo que decía bien cierto, decía, la cabeza del hogar debe unir primeramente su corazón con su esposa y con sus hijos, ¿sí? Así debe ser. Y luego el guía de zona debe unir el corazón de los hermanos de la zona donde participa. Una vez uniendo el corazón así de los hermanos, se puede unir el corazón de la iglesia, ¿sí? Este tiempo así debemos avanzar. Pero si queremos vivir por la obra, siempre vamos a mirar nuestra situación, ¿sí? Queremos dar una ofrenda decidida, queremos dar un diezmo, ¿cómo vivimos? No tengo, decimos, ¿no ve? Eso está en el corazón de cada hermano, de aquel que no cree. Pero muchos de los hermanos vienen aquí, están 20 años, 21 años, 22 años, están 15 años, pero todavía siguen viviendo a través de su obra, ¿sí? Eso transmitía el pastor Limil Chula allá en la primera noche y al día siguiente en la mañana, ¿sí? Porque pastor Oxopar viajó a un país donde fue invitado y después de sigue en la tarde llegó. Entonces eso llegaba a mi corazón, ¿sí? ¿Cómo no transmitir también el corazón de los siervos a ustedes si nosotros queremos vivir siempre por la gracia de Dios, ¿sí? Viviendo por la gracia de Dios no vamos a ver dificultad, porque ¿quién da la ofrenda? ¿Quién da el diezmo? ¿Quién da para que vivamos? Solamente es Dios, ¿sí? Si nosotros creemos esa obra, si creemos en esa palabra, vamos a avanzar, ¿sí? Este tiempo hemos estado, 7 hermanos, hemos estado en este Congreso de Líderes Cristianos, donde nos ha permitido compartir el corazón, nos ha permitido tener la comunión con Pastor Han, tener la comunión con Pastor Daniel, y esa parte también importante de poder recibir el corazón de otros siervos de otros países, ¿no? Sabemos que la dificultad es el idioma, ¿sí? Pero tranquilamente uno puede unir el corazón, ¿no? Yo tenía comunión con algunos siervos a través de mi hijo, ¿no? Porque como él habla tranquilamente el inglés, entonces él podía transmitirme a mí, yo podía transmitir también mi corazón a sus siervos. Por eso decía, ¿no? El pastor Daniel, algo muy importante que nos ha dicho, que ustedes también este tiempo han recibido el corazón del pastor Limilchur cuando vino aquí para la compra del inmueble, ¿no? Tenemos que comprar ese inmueble, pero decía algo muy cierto. Lima, países, ciudades como Estados Unidos, muchas ciudades tienen iglesias muy hermosas. ¿A través de qué han conseguido eso? A través de unir el corazón. Pero el pastor Daniel nos decía, ¿el Dios de Lima es diferente al Dios de Bolivia? Solamente un solo Dios es, ¿no ve? Entonces, ¿cómo han conseguido ellos? Uniendo el corazón. Si nosotros unimos el corazón, vamos a conseguir también eso. Para terminar, algo que decía el pastor Oxopar en su intervención, ¿no? Que yo me he anotado también, ¿no? Decía, ¿no? El reino de Dios es para todos, pero otros no conocen la justicia de Dios. Y es verdad, es para todos. En cada uno de nosotros vive Dios, ¿sí? En cada uno de nosotros, y trabaja igual para cada uno. No trabaja para el diácono Jorge, trabaja diferente para que él trabaja para otros hermanos, ¿sí? Si Dios me ha permitido viajar, como también muchos hermanos, hermanas han viajado, pero Dios me permite así, ¿no? Una vez que he estado allá, después del Congreso de Líderes Cristianos, los 4 días, teniendo la comunión con Pastor Andrés, él nos ha permitido quedarnos hasta el 30 de abril, donde hemos conocido un sinfín de maravillas que es del mundo, pero Dios también todo lo ha creado, ¿sí? Así hemos visto, así ha entrado también por nuestros ojos, ¿no? Pero lo que queremos ver es que cómo realmente, hablando también con el pastor de San José, de la iglesia de San José, él también transmitía, ¿no? Más que todo el corazón de los hermanos de esa iglesia, ¿no? Por eso, importante que lo que decía el pastor Oxopar, ¿no? El reino de Dios es para todos, pero otros no la conocen. Dios nos permite, dice, la felicidad, la tranquilidad y la esperanza. Dios proveerá todo, incluso hasta la prudencia para ser felices. Pero algo que decía muy cierto el pastor, decía, no vivan por vivir, ni busquen la abundancia, sino buscar la justicia de Dios es la palabra que está en todo, en toda la Biblia, ¿no? Realmente algo muy precioso, unas promesas que el pastor nos decía. Por eso, hermanos, este tiempo yo quería compartir un poco, que constantemente voy a ir compartiendo el testimonio de que cómo Dios ha trabajado en mi corazón a través de la palabra, que es muy importante. Solamente ustedes desechen el pensamiento de Satanás, desechen ese pensamiento. Ese es bien fuerte. Satanás siempre va a mostrar algo que es mentira, pero como realidad, pero eso creemos. Si creemos eso, estamos totalmente alejados de la palabra del Señor. Por eso, importante el testimonio que da cada hermano. A través de ese testimonio, ustedes, ¿cómo pueden hacer? Alimentarse. Por eso, al entrar a esa puerta, ustedes deben dejar todo ahí afuera, todos sus problemas, y no mirar su situación, sino mirar cómo Dios trabaja en cada uno de ustedes. Si Dios trabaja en mi corazón, va a trabajar también en el corazón de ustedes, ¿sí? Si ustedes tienen algún anhelo también, Dios también va a cumplir. Pero por eso dice, ¿no? Pídeme y te daré, dice el Señor. Pero pidamos bien, pidamos creyendo en la palabra. No pidamos por pedir, no pidamos, pedimos cosas que a veces es para nuestra satisfacción carnal nada más, ¿no? Por eso saben que ustedes, la carne está constantemente en lucha con el Espíritu Santo. Pero el Espíritu Santo, a través de la palabra, a través de la sensibilidad de la palabra, nos hace avanzar, ¿sí? Nos hace despertar en la mañana para la hora piadosa, nos hace poder orar con los hermanos de las zonas. Entonces, en cada momento trabaja, cada segundo el Señor está trabajando. Pero si nosotros en cada momento también estamos agradeciendo por la ayuda de nuestro Padre, vamos a poder avanzar, ¿sí? Por eso, hermanos, esta mañana quería compartir un poquito del testimonio de que Dios, a través de este viaje, realmente ha abierto más mi corazón, y a través de la comunión con los siervos allá, es realmente puedo ver que su palabra es lo que cambia y su palabra es lo que trabaja en cada uno de nosotros. Por eso, hermanos, solamente miremos, apoyemos al siervo. Y este tiempo yo quiero agradecer al pastor Andrés, porque ni un segundo nos ha abandonado allá, ¿no? El grupo de Bolivia hemos recibido totalmente la gracia del Señor, porque para ir a algún paseo teníamos una vagoneta donde entrábamos los 7 y nos llevaban a todo lado, ¿no? Y así todos los siervos siempre estaban en los buses que tienen de propiedad de la iglesia de Los Ángeles, ¿no? Son buses tan hermosos que es propio de la iglesia, ¿no? No es alquilado, sino es propio de la iglesia. Pero nos ha permitido así también escuchar al pastor Oxopar, al coro Gracias, tener la comunión con pastor Ham, pastor Daniel y con muchos siervos también. Muchas gracias, hermanos, por escucharme. Sí, muchas gracias. Esta mañana también vamos a tener 2 testimonios. Voy a invitar, sí, hermano Vladimir y hermana Noemí, sí, que recientemente se casaron. Ellos quieren compartir también, ¿no?, su testimonio. Adelante, por favor. Sí. Muy buenos días, hermanos, hermanas, diáconos, de todo corazón, por parte de mi familia, tengan muy buenos días. Bueno, en realidad me llamo Ronald Vladimir Ulo Calle, soy alteño, recibí la salvación el 17 de octubre del 2017, por la gracia de Dios, en un acontecimiento que se llevó en Chuquiagomarca. Fui invitado yo por acá por hermana Noemí, unos meses, un poco más antes de esas fechas, me invitó a la iglesia. Por medio de ella pude conocer lo que es la salvación. Y bueno, yo anteriormente iba a otra iglesia que era Los Amigos, era una iglesia evangélica, ¿no? Pero en ahí siempre nos autocondenábamos nosotros, ¿no? Siempre decíamos que éramos pecadores, pecadores y pecadores. Hasta que cuando hermana Noemí me compartía, ¿no?, en una situación que yo estaba un poquito delicado de salud en el hospital, Me compartió y ahí yo, se me introdujo un poquito que esa curiosidad, ¿no? De saber el por qué no tenemos pecado. Yo siempre decía en mi iglesia, yo, pero si en mi iglesia todos dicen, hasta el mismo pastor decía que somos pecadores y no podía entender, ¿no? Entonces, motivo por el cual yo asistí a la iglesia y bueno, pude entender, ¿no? Por la gracia de Dios. Bueno, eso podría ser una parte introductoria de mi persona para aquellos que no me conocen. Yo de profesión soy militar, tal vez muchos no lo sepan. Para mí un poco es un poco difícil enmarcarme a un principio, fue un poquito difícil porque generalmente los militares tenemos un poco, no muy buena fama, porque ¿qué piensan de los militares? Todos dicen, ¿no? Ah, no, el militar es mujeriego, el militar es engañoso, el militar es de todo. Me costó a mí un poquito decirlo, introducirme un poco a la iglesia, ¿no? No era fácil. Incluso hasta en mi mismo trabajo yo les decía que no puedo ir a tomar, van a disculpar, decía, y todos me miraban con odio, o sea, ya me menospreciaban, me hacían a un lado, decían, ah, no, su oficial no va a ir a tomar porque él es cristiano, no, entonces les ralearemos, y así, ¿no? Yo me sentía un poco mal porque ya decía, yo decía que era cristiano y todos me menospreciaban. Pero dentro de mí yo sentía un alivio porque yo decía que yo tengo la salvación, ¿no? Más bien oraba por ellos, porque ellos a veces me lastimaban, ¿no? Carnalmente, pero yo oraba por ellos, decía, Dios, perdónalos, no saben lo que dicen en realidad. Bueno, gracias a Dios, el anterior fin de semana, que era el día sábado 29, Dios me permitió hallar la gracia, uniendo mi corazón junto a hermana Noemí. Bueno, la historia es bien larga, lo voy a tratar de resumir. Bueno, antes de lo que se iniciaba lo que era la pandemia, antes del 2020, si no me imagino, yo tenía, o sea, me nacía eso, ¿no? Como cuando uno es joven y nace, ¿no? De lo que es el amor, ¿no? Por otra persona. Pero dentro de la iglesia yo pude entender de que no podía existir eso, ¿no? No existía eso del enamoramiento, como en mi anterior iglesia. En mi anterior iglesia, en los amigos, o sea, podías enamorar con una de la iglesia, era normal, digamos, no era algo que era fuera de las normas dentro de la iglesia. Pero en cambio, cuando llegué acá había sido un poco distinto. Yo, asistiendo a los cultos de jóvenes, pude entender de que esa parte no era dable. Me decían ellos, ¿no? Que está prohibido, que hay que siempre recibir guía. Entonces, motivo por el cual yo traté, ¿no? Consulté a diáconos, a los guías que eran esas veces, entonces me dijeron que hable con pastor. Hablé con pastor, ¿no? Yo le dije, pastor, yo sí quiero ya estar con una persona, así. Y la verdad, un poquito asustado, ¿no? Porque por ahí me iba a quebrantar el corazón, me iba a decir, no, porque yo siempre me escuchaba historias de muchos jóvenes que había quebrantado así, ¿no? Y era difícil un poquito entender esa parte. Pero yo fui con un corazón humillado, ¿no? Le decía, expresé mi corazón. Y cómo Dios es tan grande, ¿no? Me dijo, sí, está bien. ¿Cómo está pensando? Siempre me decía, pastor, ¿no? Yo le decía, sí, mis estudios, mi trabajo, toda esta situación. Pero hay un problema, le decía, pastor, ¿no? ¿Cuál es el problema? Me decía. Que yo al año me están destinando a Tarija. Entonces, justo el 2020, antes de que se inicie la pandemia, me tenían que destinar a Tarija. Me destinaron a Tarija, en serio, ¿no? Pero bueno, pastor, ¿qué me dijo? No? Me dijo, está bien, hermano, entonces avance, vuelva de su frontera y ahí vamos a ver cómo avanza, cómo Dios permite, me dijo, ¿no? Pero pastor, eso lleva 2 años, yo le decía, ¿no? Está bien, vaya, 2 años, me dije. Yo, o sea, yo en mi corazón yo quería casarme ya, ¿no? Pero ¿cómo no, pastor? Me dice, vaya, 2 años, vuelva y ahí vamos a ver cómo Dios prepara, me dijo. Uy, me quebrantó rudo. Yo dije, ay Dios, ¿a quién le gustaría que le separe 2 años así? Ay Dios, yo decía, ¿no? Pero cómo Dios es tan grande y piadoso, que en esos 2 años, ¿no? Pese a la distancia, pude estar allá y bueno, los sentimientos no desaparecieron, ¿no? Yo siempre oraba, ¿no? Por la hermana. Y bueno, hasta me bendijo tan enormemente que Pastor William, incluso de Santa Cruz, vinieron allá a predicar a Tarija. Yo los recibí allá, entonces allá también recibí comunión por parte de ellos también, ¿no? Entonces les expresaba un poco de mi corazón, cómo era mi situación. Y qué bello, ¿no? Recibir esos consejos que muchos no, a veces les cuesta un poco entender, ¿no? Y bueno, Gracias a Dios ya pude, el año pasado ya llegar acá y ya, pastor me dijo, ¿no? Y volví a consultar, pastor, ¿cómo puedo hacer? Le decía, ya, ahora sí prepáreme, decía, ¿no? Y ya, y uy, tuvo que ser rápido, ¿no? No es, no es fácil. Y yo ahí puedo ver, ¿no? En todo este tiempo que he estado dentro de la iglesia, que a veces humanamente sentimos mucho pesar en nuestros corazones, ¿no? Se nos entran muchos pensamientos que Satanás a veces nos pone en la mente. Nos dice, ¿cómo vas a poder, pues, estar así? ¿Que cómo? ¿No vas a poder avanzar? ¿Y la plata de dónde vas a sacar para casarte? Muchas veces se nos entran, ¿no? Pensamientos. Yo me imagino que no soy el único que ha pasado esta situación. Me imagino que todos los que han sido, que están casados, pues, en la actualidad han pasado lo mismo, ¿no? Y bueno, gracias a Dios yo he podido entender, ¿no? Mediante un versículo que siempre un hermano me decía, no voy a mencionar el nombre, pero bueno, siempre le estoy agradecido hasta el momento. Y queda pues en Proverbios 12, 20, ¿no? Y dice, ¿no? Engaño hay en el corazón de los que piensan el mal, pero alegría en los que piensan el bien. Entonces yo decía, si voy a estar con una mente negativa, voy a estar, o sea, mi mente va a estar ahí fracasando, si voy a tratar de avanzar por mis propios esfuerzos, voy a fracasar. Entonces lo único que me quedaba era avanzar por la fe. ¿Y avanzar por la fe es fácil? Humanamente lo vemos casi imposible, ¿no? Como indicaba Diácono, ¿no? A veces el corazón es bien engañoso, te mete ideas en la cabeza que a veces uno no quiere admitir en realidad, no quiere discernir, pero cuando tú tienes la palabra y solamente te queda más que obedecer a los guías, a los siervos, realmente ahí sí ves la gracia de Dios. Bueno, y yo la verdad me siento muy alegre. Pido ante todo por parte de mi matrimonio mil, pero mil disculpas a aquellos que no he podido invitar personalmente, que por razones de trabajo yo personalmente justo esas fechas me encontraba de guardia, porque justo me tocaba el día de mi matrimonio, me tocaba guardia, y yo decía, ¿cómo puedo hacer para recorrer o adelantar mi guardia? Entonces, adelante su guardia, me decían. Entonces, justo un domingo antes tenía que adelantar mi guardia. Entonces, le dije nomás acá, hermana Noemí, le dije, ¿no? Vaya, por favor, invita a los hermanos, le dije. Entonces, no he tenido tiempo para invitar a todos, justo se salieron todos, me dicen, ¿no? Pero ya, bueno, los que hallaron la gracia realmente vinieron ese día, pues han hallado la gracia. Y también agradecer, ¿no?, a aquellos que hayan venido a la bueno, al lugar del evento, les quedo muy agradecidos, tal vez no, un poquito no he tenido la oportunidad de estar muy atento con cada uno de ellos, pero la verdad, y lo he sentido en carne propia, yo decía que voy a tener tiempo para saludar a todo el mundo, pero en realidad el tiempo se me hizo corto, porque en mi cabeza pasaba miles de cosas, me pasaba que si estaba bien aquello, que si faltaba aquello, y la comida, los refrescos, o sea, todo en una infinidad en mi cabeza. Y es muy cierto a veces, ¿no? A veces uno no disfruta, ¿no? Y la verdad, no, yo solamente pedía a Dios, ¿no? Dios, como dijo pastor, todo ya Dios preparó. Yo en vano voy a tratar de querer hacer humanamente, esforzarme, preocupando, llamando y toda esa situación, ¿no? Pero realmente ahí pude ver cómo Dios obró en mi vida. Muchas gracias, hermanos y hermanas. Hola, buenos días, hermanos, hermanas. Bueno, ay, qué difícil. Realmente tengo mucho agradecimiento a Dios este tiempo, ¿no? Porque me permite un tiempo muy hermoso, ¿no? Pasar, experimentar a mí, ¿no? Aunque dije que no voy a llorar, pero realmente lloro por agradecimiento, ¿no? Yo no esperaba, hace tiempo Pastor William, ¿no? Me preguntaba, desde pastor, antes de Pastor William, ¿no? Me preguntaba, hermano, ¿usted quiere casarse? No. Siempre era mi respuesta, no, no, pastor, no, aún soy joven, así, ¿no? Yo participo del grupo de danza, ¿no? Entonces, siempre me ha gustado estar ahí, ¿no? Antes, ya siempre, varios años yo ya llevo allá, ¿no? Y yo siempre escapaba de eso, ¿no? Pero había llegado un momento en el que yo había entendido que todo tenía su tiempo. Hay tiempo para ser niño, hay tiempo para ser joven, hay tiempo para ser adolescente y hay tiempo también para casarse, ¿no? Entonces eso había llegado a mi corazón y dije, realmente sí, ya llegó mi tiempo. Entonces una vez más me volvió a preguntar Pastor William, me acuerdo, ¿no? Esa vez, hermana, ¿quiere casarse? Sí, pastor, ahora sí, le había dicho, ¿no? Entonces vamos a orar, Dios ya le tiene permitido a la pareja, ¿no? Oremos por su pareja, me decía pastor, ¿no? Entonces yo esperaba así, ¿no? Y cuando yo me enteré de hermano Vladimir, pastor me había dicho, no, yo, ah, sí, sí, pastor, no, no sabía qué respuesta darle a pastor, no, si sí o no. No os dé respuesta, me dijo, solo vamos a orar, dijo pastor. Y como Vladimir contó, ¿no? Él se fue durante varios años a la frontera. Conversábamos y yo tenía comunión en oportunidades hasta con la pastora, ¿no? Él me decía, yo tengo mi imprenta, aparte yo tengo mi carrera, soy médico, ¿no? Pastor me decía, ¿qué va a hacer con su carrera? ¿Va a dejar todo? Él es militar, me decía. ¿Qué va a hacer con la imprenta? ¿Lo va a dejar botado ahí? ¿Qué va a hacer? Así, ¿no? Siempre el pastor me decía, Dios, decía, entonces realmente no es él así. Yo no quiero sentir entonces nada, decía, ¿no? Pero pastora me decía, es muy importante la oración. ¿Cómo oras, Mecho? Realmente Dios, usted me permite el hermano Vladimir ahora, ¿no? Me decía la pastora. Si es la voluntad de usted, Dios, permite que avance esto y fluya. Pero si no es su voluntad, permite que acabe esto y que cada uno vaya así, ¿no? Que no sea lastimado tampoco así, ¿no? Sí, está bien así, ¿no? Entonces yo empecé a orar de esa manera y esperamos mucho tiempo. Después también pasaron los meses y meses, el año, hasta que un día pastor nos citó, ¿no? Vino a mi casa, ¿no? Un junio era el del año pasado, ¿no? El pastor dice, ¿cómo están? Vengan así, ¿no? ¿Dónde está Vladimir? Me dijo, no, yo debe estar en su casa, pastor. Le dije, no. Pastor lo llamó, vino a mi casa y pastor dijo, ¿cómo están? ¿Cómo están? Así, a Vladimir le dije, no, Vladimir le empezó a decir, ¿no? Sí, pastor, yo este tiempo he estado allá, he estado en Tarija, ¿no? Y le preguntaba sobre mí, ¿no? ¿Cómo está el corazón? ¿Cómo está sintiendo? Entonces, pastor le dijo, él le decía, no, pastor, yo tengo el corazón aún para mi hermana Noemí, ¿no? Yo sí quisiera casarme con ella, ¿no? Y pastor igual me preguntaba a mí, ¿no? Entonces yo le daba igual la misma respuesta, ¿no, pastor? Entonces, pastor dijo, entonces yo veo que ustedes han esperado en Dios, decía, ¿no? Han esperado un tiempo, decía, ¿no? Entonces yo veo que es la voluntad de Dios, dijo, ¿no? Entonces, oficialmente, desde hoy día ustedes son novios, nos dijo pastor. Preparen su boda, nos dijo así, ¿no? Nosotros nos mirábamos y nos sorprendíamos así, ¿no? Sí, sí, pastor, ¿no? Y nosotros contábamos esto a nuestras familias, ¿no? Porque nosotros nunca nos habíamos dado un beso, algo así, ¿no? Realmente hemos esperado hasta el día que pastor prácticamente nos dijo, puede besar a la novia, ¿no? Ese momento esperamos, ¿no? Entonces, realmente por eso yo tenía mucho, mucho agradecimiento a Dios, a los siervos por la guía también, ¿no? Aunque hemos pasado muchas dificultades hasta para la boda, ¿no? Teníamos que casarnos en diciembre, pero no había local porque por la gente, ¿no? Que es año par, todo, ¿no? Pero también pastor nos dijo ya en abril, prepare la boda, así, ¿no? Ya y abril ya venía muy cerca, en menos de un mes todo porque no teníamos lugar, nada, ¿no? Pero yo veía en este tiempo, realmente he aprendido algo, ¿no? No es como tú quieres, sino es como Dios te permite. Yo quería así, todo bonito, así, ah, yo voy a hacer así, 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 así. Pero Dios me quebrantó desde el principio a mí. No así, no así, así, ¿no? Dios mío, tenía situación, en situación se me presentaba. Como les había comentado, yo tenía la imprenta, ¿no? Ya dije, no vamos a recibir mucho trabajo así, vamos a esperar así, ¿no? Pero había un trabajo grande de unos libros que nosotros teníamos, que eso teníamos que haber entregado ya la primera semana de abril, pero no fue así. Tenía que entregar un día antes de mi boda ese trabajo. Y más estresados andábamos por entregar ese trabajo que por preparar la boda, ¿no? Ah, Dios me permite de esa manera avanzar, decía, ¿no? Y por eso tenía así mi dificultad. La pastora siempre andaba exhortándome, ya, basta hermana, avance, así, ¿no? Ay, Dios, decía así, ¿no? Pero realmente yo he visto tanto la gloria de Dios y cómo Dios es bueno con nosotros, ¿no? Hasta eso, recién me decía un evangelista, una hermana me decía, ¿no? Dios, Noemí, realmente te ama demasiado, me dijo. Yo le dije, sí, ¿por qué? Sí, yo sé que me ama, le decía, ¿no? Y me dijo, hasta la lluvia te esperó, me dice. Porque el anterior sábado era en el jardín, era en un jardín. Entonces había mucho sol, no hubo lluvia, ni frío, nada. Entonces mira, y este sábado estaba todo nublado, todo lluvioso, ¿no? Hasta Dios te ama, ¿no? Así. Realmente por eso yo tengo el agradecimiento profundo a Dios, ¿no? Y he entendido, ¿no? Que todo tiene su tiempo, ¿no? Hay que esperar, ¿no? Eso es lo que más me llegaba al corazón. Y había un versículo que entre los dos, antes de casarnos, habíamos leído, ¿no? Nosotros sabemos cuánto nos ama Dios y hemos puesto nuestra confianza en su amor. Dios es amor y todos los que viven en amor viven en Dios y Dios vive en ellos. Y al vivir en Dios, nuestro amor crece hasta hacerse perfecto, dice, ¿no? Esto está en 1 Juan 4, 16, 17, ¿no? Yo he visto aquí que Dios en su inmensa misericordia no se olvida de sus hijos, ¿no? O sea, no se olvidó de mí ni de Vladimir, ¿no? Realmente nosotros tenemos ahora, ¿no? Somos una pareja, un matrimonio, ¿no? Realmente no sabemos qué nos espera más allá, pero sabemos que estamos en la iglesia y estamos siendo guiados por Dios. Entonces eso es lo más importante de lo que sigue, ¿no? Entonces realmente yo declaro, ¿no? Realmente que Dios me dio al mejor esposo del mundo, ¿no? Como siempre nos han enseñado, ¿no? Entonces agradezco a los hermanos y disculpen, ¿no? Que todos tal vez no hayamos podido estar ese día, pero realmente pido ahora oración, ¿no? Por mi matrimonio ahora, ¿no? Tanto por mi vida y por la vida de él también, ¿no? Gracias, hermanos, y muchas gracias, ¿no? Amén, amén, muchas gracias. Vamos a orar, ¿sí? Por el matrimonio de hermano Vladimir. Amén, hermanos. También agradecemos al Señor, sí, porque Dios permite todo en su tiempo. Y esta mañana, hermanos, vamos a pasar al tiempo de las presentaciones, sí. Tenemos dos alabanzas por parte del coro Nueva Alegría. Van a cantar el himno número 81, El Señor es muy precioso, y el himno número 55, Señor de amor. Voy a pedir a todos los hermanos que saquen sus himnarios, ¿sí? Juntos vamos a alabar al Señor. ¿Todos tienen sus himnarios, hermanos? ¿O aún no compraron? Creo que algunos todavía no han comprado. Les invito, sí, a pasar por librería. En librería aún hay himnarios, sí, a la venta. Y cuanto más no son necesarios, porque este tiempo es tiempo de seminarios, ¿cierto? Y juntos, entre familia, hermanos, invitados, podemos alabar. Entonces, vamos a recibir, por favor, al coro con fuertes aplausos. De Jesucristo, vida eterna me dio. Espíritu. Bendición da, bendición da, Señor de amor, mi Dios de bondad. Saludo. Amén, hermanos. Esta mañana, hermanos, vamos a escuchar la palabra de Dios. Adelante, Pastor Andrés. Sí. Sí, buenos días, hermanos, hermanas. Sí, muy buenos días. Sí, esta mañana vamos a ver primero el libro de Romanos capítulo 8. Esta mañana vamos a buscar el libro de Romanos capítulo. Romanos pusaj librota uj ch'islayninmantapacha ñawirisunchis. Tukuychu tarinkichis Romanos librota? Pusaj librota qhawarinchis. Pusaj t'aqayninpi uj ch'islayninmantapacha ñawirisunchis. Tarinkichischu tukuy? Mana tarinkichis kay ñawpaqman qhawarimuychis. Kunan ñawirisunchis. Kunanqa mana ima huchaypipis kanchu Cristo Jesuspi kajkunapaj. Cristo Jesuspi creejti kawsayta quj Espíritu leynin kacharichiwan. Huchaj leyninmanta wañuymantawan imatachus Moisespaj leynin mana ruwayta aterqachu runaj aychan pisi kallpayuq kasqanrayku chaytaqa Diosmin ruwarqa. Diosqa churinta kachamurqa huchallikuq runaman rikch'akuqta hucharayku wañunanpaq. Ajinamanta chay huchata aychanpi juzgarqa leypaj chiqan kasqan ñuqanchikpi junt'akunanpaq. Pikunachus mana aychaj munayninman hinachu purinchik astawanqa espirituman hina chaykunapi. Aychaman hina kawsaqkunaqa aychaj imasnillanpi yuyakunku. Ima espirituman hina kawsaqkunari espirituj imasninpi yuyanku. Aychaj munayninpi yuyayqa wañuyman pusan. Espirituj munayninpi yuyayri kawsayman pusan. Sonqo tiyaykuymantaq. Chayrayku aychaj yuyayninta kasuqqa Diospaj contranpi kasan. Imaraykuchus Diospaj leyninta mana kasunchu nitaq atinpunichu kasuyta. Ajinamanta aychaj munayninman hina kawsaqkunaqa mana Diosta kusichiyta atinkuchu. Qankunaqa mana aychaj munayninman hinachu kawsankichik, astawanqa espirituman hina. Diospaj espiritunchus qankunapi kashan chayqa sichus uj runapi Cristoj espiritun mana kashan chayqa chay runaqa mana Cristojtachu. Sichus Cristo qankunapi kashan chayri cuerpoykichej huchayrayku wañusqa kasaqtinpis espiritunchejqa kawsayniyuqmin chiqan runapaj qhawasqa kasqaykichejrayku. Wañusqamanta Jesusta kawsarichejpaj espiritunchus qankunapi kashan chayqa Diospaj tatallaqta wañuq cuerpoykichejpi kawsarichenqa chay espiritunnejta. Ajinaqa hermanos mana manuchu kanchej aychamanqa aychaj munayninman hina kawsanchej. Aychaj munayninman hinachus kasunchej chayqa wañuchej sitachus espiritunejta aychaj munayninman hina ruwasqasninta. Wañuchej chayri kawsanchej. Chayrayku pikunachus Diospaj espiritunpaj pusaykachasqan kajkunaqa Diospaj wawasnin kanku mana wata runa kaj sonqochu. Qankunaman qosqa karqa ujtawan manchaqalla yanaykichej. Astawanqa Diospaj Espiritun qankunaman qosqa karqa Diospaj wawasnin kanaykichejpaj. Chayrayku Diosmanta mañakuychej tata tatay tatay nispa. Chay kikin espiritullataj espiritunchejta khuska testigo hina sut'inchan Diospaj wawasnin kasqanchejta. Sichus paypaj wawasnin kanchej chayqa herenciayoj kanchej Diosmanta herenciayoj kaspata Cristowan khuska herenciata jap'ikunchej. Sitachus Cristowan khuska ñak'arinchej chayqa payman khuskallataj kasun qayninpaj k'anchayninpi wiñaypaj kasunchej. Ñuqa Chileman rirqani qayna p'unchay chayamuni. Ñuqa riqsimuni waj llaqtasta. Ñuqa iglesiapi kasaspa evangelio niqta ñuqa tukuy suyusman tukuy llaqtasman ashkha kutita riyku. Kaypi reunión karqa autoridadeswan kay Boliviapi. Paykuna watuwanku qan riqsinkichu Boliviata nispa. Ñuqa kaypi 15 watataña tiyashani. Ñuqa chayrayku rini Beniman, Tarijaman, chantapis, Rurrenabaque, Caranaviman, Chulumani, chantapis, Cochabambaman, Sucre, Tarija, Potosí, tukuynejman rini ñuqaqa. Provinciasman, Omereque, Saipina. Qankuna uyarispa imaynata qan yachanki nispa. Boliviano kaspapis qankuna mana riqsinkichikchu p'inqakunkichik nisankichik. Chayrayku gracias taquni kay evangelioman. Nichus kay evangeliota riqsiyman karqa imaynata kay kawsayta tiyayman karqa nitaq familiaytapis apayta atiymanchu karqa. Ñuqa riqsini sumaqmanta caracterniyta imaynachus kani chayta mana ñuqa wawasniyta ni warmiytapis apaykachay atiymanchu. Pero iglesia niqta evangelio niqta kallpaymanta hawaman hawapi atiyniyman hawapi ñuqa kawsasani. Chantapis evangeliopi kasaspa iglesiapi kasaspa chayamullantaq llakiykunas phutiykunas ñuqa chaypi qhawarini kaypi kawsayniy tukukunqa kay kamallacha kawsasaq nispa. Askha kutita hina ñuqa t'ukurini nini pachi pachi Dios pachi hermano kay kamalla kawsayniy nispa. Pero chayta pasaspa Dios yanapawan. Dios wakichej punkuta ñanta maynaqtachus rinayta chantapis runasta kachamuwan yanapanawankupaj chantapis Dios qhawachiwanpuni obranta. Wakin kutipi uj kuti Santa Cruz uj wawqi masi wajyamuwarqa qan misionerochu kanki nispa imaynamanta pay yachan misionero kasqayta nispa. Ñuqa uyarini Santa Cruzman chayamusqaykita. Ñuqa hospitalpi kasani visitaway nispa. Ñuqa reciellan chayarqani Santa Cruzman sunquy q'uñi kasarqa chay chay hermano wajyamuwaqtin ñuqa payta visitaq rirqani. Chay hospitalman rirqani. Chaypi unqusqas kasarqanku, askha unqusqas chayniqpi kasarqanku. Chayniqpiqa chay wañuqkunaña kasarqanku, mana ñuqa chayta yacharqanichu. Ñuqa palabrallata paykunaman willayta munarqani. Manañaraq chay pacha ñuqa españolta sumaqtachu parlaq kani, mapipis riqsiwaqchu, ma ñuqa risillan españolta parlayta atisarqani. Chayman risaqtiyqa chaypi guardia lluqsimurqa chayta sayarpachiwarqa. Mana qan yaykuyta atiwaqchu nispa nirqa. Ñuqataqa runamasi wajyamuwan nispa nirqani. Barbijo rantinayki tiyan yaykunapaq nispa niwarqa. Niraq coronavirus karqachu chay pachaqa. Qanqa barbijo rantinayki tiyan chaywan yaykuy atiwaq. Pero ñuqa sumaq kasani imarayku barbijota rantinay tiyan. Mana qampaqchu chayqa, sinoqa unqusqaqpaq. Chay unqusqaspataqa chay defensasnin manchay pisi chayrayku. Hawamanta lluqsispaqa yaykuspaqa unquyta apaykuwaq nispa niwaqkanku. Chayrayku barbijota. Ñuqa warmita aparqani, pay unquq kasarqa kuraq wawaymanta. Chaymanta rirqayku compartir kay evangeliota, pisimanta pisi ñuqayku riqsirqayku. Mana chaypiqa pisi unqusqallachu yaykunku, sinoqa chaypi tuberculosis yaykunku, chay wañuqña wañushankuña chaykuna chaypi kasarqanku. Waj hospitalman rinku kanpis chaymanta lluqsinkuña chay wañusankuña chaykuna chayaq kanku chay hospitalmanqa. Chay wawqi masiman kay evangeliota compartispa chay unquyninta uyarispa payqa tuberculosiswan kasarqa. Chayta uyarispa mana ñuqa riy munarqanichu. Chay tuberculosisqa contagioso chimpasunki y chantapis ma tuberculosisllachu paypataqa 15 unquyniyuq karqa. Chayta uyariytawan manaña ñuqa riyta munarqanichu. Pero chay hermano waqyamusallawarqapuni. Chanta ñuqa warmita nirqani qanqa masinkichu qhipakunki ñuqalla risaq nispa. Chayrayku wawqi masiswan khuska rispa visitaq rirqayku. Ñuqa aychay manaña munarqachu chayniqmanqa. Qankuna hina kankichis, qankuna kay palabrata compartiy atinkichis. Pero ñuqa misionero kaspa manchachikuq kani manaña riyta munarqanichu. Contagiawanqa nispa, chay unquy chimpawanqa nispa manaña riy munarqanichu. Pero iglesiapi ñuqa askha uyarini siervoq yachachiyninta, chay Diospaq sunqunta hap'ispa apaspa mana hayk'aq ñuqa kawsayniypi qhawarirqanichu huk wañusqa kawsarimunanta. Pero chayta qhawarispa ñuqa manaña riy munanichu, manaña hamusaqchu, nitaq kaypi palabrata compartisaqchu nispa. Pero chay hermanoqa waqyamuwaq, entonces rinay karqa. Hinamanta chay wawqi masi kay palabrata uyarispa payqa salvacionta hap'ispa chay wawqi masiqa salvacionta tariparqa. Ah, wawqi masi imaynata qan salvacionta taripanki nispa. Ah, ñuqa kay evangeliota uyarini Jesucristo hamun, ñuqapis huchayuq karqani, payqa hamun wañuq huchayrayku nispa. Pay cruzpi wañuspa huchayrayku chaypi pay hinamanta payqa huchasniyta pampachin, llimphuchan nispa. Mana ñuqa kay evangeliota hap'iy atirqanichu, ma uyariy atirqanichu, pero huk p'unchay kay evangeliota uyarispa Dios quwan gracianta chayta hap'ispa kunanqa ñuqa chayrayku salvo kani, salvacionta hap'ini. Jesucristo tukuy huchasniyta apakapun kunan chayrayku ñuqa salvo kani. Qanqa salvo kaspas Jesucristo sunquykipi kawsanchu manachu nispa. Chayrayku hina waturqani chay wawqi masi niwarqa ah, Jesucristo ñuqapi kawsan nispa. Doctores ninqan chay unquywan wañunaykita, chay niqpiqa sapa p'unchay aya cajones yaykun. Chaypi runas wañun, chayrayku cajones yaykun. Ñuqayku askha tiempota chay hospitalta visitaq rirqayku, chayman hinaman riqsiyku tukuy runasta, tukuy riqsisqayku chaypi tukuy wañurqanku, hina qhawarqayku. Pero chay wawqi masi ñuqayku paykunaman compartiyku evangeliota Jesucristota qhawachirqayku. Qan salvo kanki, Diospaq wawan kanki, Jesucristo chay hermanoq sunqunpi kashan chayqa, ah, chay hermano nirqa, ah, ñuqa creyeni nispa. Ah, creenki chayqa Dios llank'anqa nispa. Chay wawqi masi Diospaq palabranpi creespa Diospaq sunqunwan ujlla ruwarqa. Chay wawqi masi manaña kawsay munarqachu, manchaytapuni aychan nanaq, tukuy ukhu nanaq. Payqa tullu aycha qarallawan kasarqa. Payta qhawarispa manaña qhawariytapis munarqanichu, manchay tullitu kasarqa. Chaymantapis bañuman rispa bañupi qhawarikun. Bañupi imataq tiyan? Espejo tiyan. Espejopi qhawarikuspa pay wañuy munarqa. Ah, manaña payqa runa hinachu qhawakuq, aychawan tulluwan k'askasqalla qhawakuq. Paypis hinaman qhawakuspa wañuyta munarqa, manaña kawsay munarqachu. Pero chay hermanoman compartispa kay palabrata sunqun Diospaq palabrawan huk sunqulla ruwakurqa. Y Diospaq palabranta hap'ispa payqa Dios ñuqawan kasan, Jesucristo ñuqawan kasan, payqa Jesucristo Diosqa astawan hatun atiyniyuq, ñuqa Diospaq wawan kani, Dios wawan kaspanichu kayta ñuqa pasay atiyman nispa pay qhawarirqa. Chantaqa pay creyerqa, confiarqa Diospaq palabranpi. Imata creeqa wawqi masis? Diospaq palabranta. Diospaq palabranta payqa creerqa. Jesucristo ñuqapi kasan nispa nirqa. Payqa pichawaña, llimphuchawaña, payqa salvawaña. Mana huchallamantachu, chantapis Jesucristo astawan hatun atiyniyuq kay unquymantaqa nispa. Jesucristo atin hampiwayta. Payqa creerqa Jesucristo thaniyachinanta, chayta creespa payqa usunqullata Jesucristowan ruwaspa, chaymanta pacha payqa decidirqa sunqunpi lluqsimuyta chaymanta. Huk p'unchay ñuqa compartirqani casadaswan, chaypi puro casadas kasarqanku. Ñuqa karumanta qhawarqani, risqapitaq chimpamusan nispa qhawarqani, astawan qayllaykamuqtinpitaq karqa. Chay wawqi masi karqa. Warmin silla de ruedasta tanqamusarqa, payqa ama puriyatirqachu. Payta qhawariytawan ñuqa nirqani, pay hospitalpi kanan karqa, imapaq imarayku lluqsimun nispa tukurqani. Chanta waturqani payta, imarayku wawqi masiqa lluqsimunki hospitalmanta nispa. Ñuqa lluqsimuni, manaña kutisaqchu astawan hospitalman. Chaypi kasan kamayki, kutinayki tiyan, chaypi hampi tiyan, chaypi atención tiyan nispa ñuqa nisarqani payman. Paytaq niwarqani, ñuqa lluqsiniña nispa. Ñuqa creyeni Jesucristo, Jesucristo ñuqawan kasan, payqa yanapawanqa, allin kasani nispa niwarqa. Hinamanta payqa allin kasan, pero mana ñuqa allinchu kasarqani. Pay allin kasan, feyniyuq kasan, pero ñuqa payta qhawaytawanqa wañunqacha nispa nisarqani. Maypi wañunqa? Kay iglesiapi wañunqa nispa. Astawan allin hospitalpi kanan nispa. Iglesiapi wañunqa chay imataq kanqa nispa ñuqa hina t'ukurirqani. Mana ñuqa allinchu kasarqani chayta qhawaspa, pero payqa decidisqa sapa kuti hamuq iglesiaman. Iglesiapi payqa quedakurqa seminaristaswan khuska payqa tiyaq, khuska mikhuq kanku. Chantapis khuska kasarqayku. Hinamanta iglesiayku chay kuti chay pacha karqa kinsa kaq anillupi Santa Cruzpi, chay wawqi masipaq mawq cuarto karqa, iskay kaq pisupi kasarqa. Chay iskay kaq pisuman wicharinanpaqqa grada karqa. Chay wawqi masiqa silla de ruedaspi karqa, payqa quejakuq ma wichariyatiqchu. Mana munanki chayqa ripuy nispa nirqani. Mana campo kanchu nispa nirqani. Hinamanta payqa wichariq urayku, wichariq urayku. Chay karqa huk seminarista doctor karqa, pay yanapaq. Huk p'unchay chay doctor qallaykamuwarqa. Pastor, qan yachankichu payqa tuberculosiswan kasan nispa. Chayqa contagioso nispa niwarqa. Imatas ruwanaytan iglesiamanta qhatinayki nispa, tukuyta contagiawasaqku nispa. Tukuy kawsasaqku tuberculosiswan nispa, hinamanta wañusaqkucha nispa nisarqa. Hinamanta parlarqayku paywan, qanqa tuberculosiswanchu kasanki, kuna iglesiapi manata contagianki, mana ñuqayku chayta yacharqaykuchu nispa nirqayku. Mana ñuqapis chayta yacharqanichu contagioso kasqanta. Ñuqa tuberculosis sutillata yacharqani, ignorante karqani, may yacharqanichu. Chantapis machitu kasarqani. Hina khuska tiyasarqayku. Khuska mikhurqayku. Chaymanta seminaristapis khuskas puñunku chay cuartupi. Pero mana contagiakurqachu ni mayqinpis. Chanta warmin hamurqa, pusakapurqa. Payqa allin mikhunan karqa. Hinamanta wasinman pusakapurqa, hinamanta warmin sumaqta payta qhawasarqa. Sapa kuti kutirinpaq iglesiaman payqa astawan kutirisarqa, manchay tullitu kasarqa, pero kutirisarqa. Qhipata hamuspa iglesiaman manchayta payqa rakhuyaykusqa, manchay rakhu kasarqa. Ashkhata mikhusqa, tukuy imata mikhuj. Chanta Dios payman graciata qorqa, chay unquymanta payqa thaniyarqa. Kunan payqa sumaqman karisan. Kay qhepata kayman hamurqa. Kunan watasinu kayman hamun. Kay wata payqa hamun kayman. Kunan payqa k'acha autota 0 kilómetros rantirpayan. Mosuq autos ranti. Imarayku ñuqa kayta parlasani? Mana kaytachu parlanay tiyan. Chayllata parlaspa manaña palabrata compartinchischu. Payqa hamun La Pazman, mosuq autota rantin. Pero manaña qhawarqachu payqa cuñadunta cuñaduman quspa payqa autota apaykachachin ñawinta chinkachisqa manaña qhawanchu nin payqa. Payqa iglesiaman hamuspa mañarqa campamento Colombiaman rispa pastor Oxoparta mañay orananpaq ñuqaykupaq nispa. Campamento Colombiapi karqa tantakurqayku, chaypi tantakurqayku ministros, pastor Oxopar waqyawarqayku, chaypi tukuy imata willarqayku. Chaymanta ñuqa yuyarikurqani chay wawqimasimanta payqa oracionta mañakun. Qan yachanki pastor? Santa Cruzpi kay wawqimasi wañunan karqa, pero qanqa orarqanki payniqta. Y kay hermanoqa kay palabrata uyarispa payqa thaniyan. Pero kunanqa ñawinta chinkachin payqa manaña qhawayachinchu. Kunanqa payniqta oray atiwaqchu nispa. Hinamanta pastor orarqa celularpi grabaspa, chayta ñuqa chayta tifrarispa españolman apachirqani payman. Y aska tiempomanta chay wawqimasiqa uchikan laqhayta qhawanraq nin, pero astawanpis allinyasan nin qhawanmanta. Ñawrispa San Juan uj t'aqayninta. San Juan uj t'aqayninta qhawarisun. Ñuqa tukuy imaymanaman parsanisqankuna chiqan yachaykisin. Uj chijllayninta ñawirisunchis. Qallariypiqa palabraqa karqapuni, chay palabraqa Dioswan kasarqa. Palabrataq Diospuni karqa. Askhas paymin qallariypiqa Dioswan karqa. Qallariypi Dios karqa. Nin kaypi. Ñuqanchis aychapi kaspa mana ñuqa ruphayllatapis qhawariy atinchischu. Qankuna ruphay qhawankichis atinkichischu? Qhawankichis chayqa ñawusniykichista chinkachinkichis. Pero imaynamanta Diosta qhawariyatsuman? Pero wakin runa nisanku mana yachasqankurayku Diosta qhaway munasanku. Pero mana intillatapis paykuna qhaway atinkuchu. Imaynamantataq Diosta qhaway atinkuman? Bibliapi nisawanchis imaynamantataq Diosta qhawariyatsuman? Imaynamanta Diosta riqsiyatsuman? Kay San Juan uj t'aqayninpi uj chillayninta ñawirispa niwanchis kaypi Diospuni karqa nin, Diospuni palabra karqa. Kay palabra niqta kay palabrapi qillqasqa kasan kay palabraqa. Tukuy imaymana Biblias tiyan kanpis, pero kikillantaq kashan. Diospa palabranqa ujlla kasan. Kay palabra ukhupi Diospaq sunqun kasan. Ñuqanchis parlanchis chayqa. Ñuqa pastor Andrespi creyeni chay imanita munan. Ñuqaq nisqayta creen chaypis payqa creen. Qankuna entiende atinkichischu wawqimas chayniqta? Wawqimas, ñuqa creyeni pastor Andrespi. Ñuqa payta larispa phisqa phanita risaq tardenpi nispa. Pastor hamunqa phisqa phani tardenpi nispa. Chay wawqimasi pastor Andrespi creen chayqa chantapis payqa creenqa palabrata. Phisqa phanita ñuqa risaq nini chayqa chay hermano chayta creespa ñuqa nisqayta payqa wakichinqa. Imata wakichinqa? Imata wakichinqa? Uj cafeistuta, t'antitawan payqa wakichinqa. Pastor hamunqa nispa. Payqa creen ñuqa rinayta porque. Pero mana creeqkunari pastor ma hamunqachu, payqa askha ocupacionniyuq ma hamunqachu. Mana creeqkunaqa wakichinqankuchu manachu? Wakichanqachu wawqimasis? Mana wakichanqachu imatapis. Mana wakichanqachu. Kikillantaq wawqimasis kay palabra niqta, Diospaq palabra niqta ñuqanchis riqsiy atisuman Diosta. Chantapis creey atisuman. Askha runa nisanku creeni Diospi nispa. Chanta mana paykuna Diospaq palabranta creenkuchu kay libropi qillqasqa kasqanta. Mana creenkuchu Diospi. Chay niqta entiendeyatinkichikchu wawqimasis? Ñuqa askha runaswan cristianoswan tinkuni paykuna ninku ñuqa creeni Diospi nispa. Chantapis ninku ñuqa Diosta munakuni nispa. Diosta Diospi creespa paykuna creenanku tiyan. Diospi creeyniyta munan Diospaq palabran qillqasqa kasan kay Bibliapi chayta chayta creeni nispa ninanchik tiyan. Kunan p'unchaypi askha runas siminchis niqta parlanchis ñuqa munakuni nispa chantapis creeni Diospi nispa. Pero mana Bibliallatapis leenkuchu, mana creenkuchu. Entonces kay runaqa creeshanchu Diospi? O nichu creeshan Diospi? Qankunapas qhaway atinkichik? Wakin kuti ñuqa compartini pastoreswan, lidereswan. Pero paykuna mana Bibliata ñawirinkuchu. Chanta nillataq riqsinkuchu Diospaq palabranta. Imaynamanta creenkuman Diospi? Domingos hamunku iglesiaman, wakinkuna t'ukurinku ñuqa risani iglesiaman, creciani Diospi hinata t'ukurinku. Chanta ñuqa sirvini Dios iglesiata, ofrendani. Chantapis eventosman rini, hinapipis Diospi creeni nispa. Ari sumaqmanta kasan iglesiaman riy ofrenday, pero Diospi creeyqa ujinataq kasan. Chayrayku Bibliapi qillqasqa kasan San Juan to San Juan ñawirinchis uj t'aqayninta uj chillayninta imataq nin qhawari qhawarichimuwaqchischu? Imatataq nin? Qallariypiqa palabraqa karqapuni. Qankuna tarinkichischu Diosta? Tarinkichischu? Ñawirispa, creespa, imata creenaykichis tiyan? Ah, kay Diospaq palabranta creenaykichis tiyan. Entonces, kay runa chiqatapuni Diospi creespaqa askha wakin runas kanku munanku qhawayta milagrosta, chantapis qhapaqyayta munanku thaniyayta unquyninmanta, chantapis wak qalluspi parlay munanku. Chay qalluqa hanaq pachamanta mana chayta entiendenkuchu. Hinata qhawariy munanku kawsayninchispi, kawsayninkupi. Mana chayqa mana allinchu kasan. Milagros, qhapaqyay, chaymantas wak qallupi parlay. Pero astawan sumaqmanta kasan, kaykunamanta astawan sumaq kasan, cree, cree kay palabrapi. Tukuy ima qhawarikun kawsaynikichis chay thaniyankichis, qhapaqyankichis, qalluyay, milagros ima. Tukuy chayta creesankichis, pero mana creenkichischu kay Diospaq palabranpi chayqa qhasipaq chay kasan. Astawan sumaqmantapuni mayqanta kasan wawqimasi? Diospaq palabranpi cree kasan. Dios qallariymantapacha kasan. Diospuni kasan qallariypiqa. Ñuqanchis chay palabrapi creenchikqa waqaychanchis sunqunchispi chayqa Diospis ñuqanchiswan khuska kasan. Chayta tukuychu entiendeyatinkichis wawqimasis? Ajina kachu? Chayrayku Bibliata ñawirinaykichis tiyan. Sumaqmantapuni kasan Biblia ñawiriyqa. Chanta palabra uyariytawan confirmanaykichis tiyan. Pastor Andrés hinata parlan Bibliamanta. Bibliapi kasanchu manachu nispa qankuna hinata confirmanaykichis tiyan. Chayrayku ñawirinaykichis riqsinaykichis tiyan Bibliata. Kunan paqarinpipis recién casarakun wawqimasi Vladimir panay Noemiwan. Chayrayku wawqimas oray atiwasqankuna paykuna niqta mana casarakunallapichu tukukun imapis chayqa qallariylla kasan. Paykuna khuska tiyaspa recién qhawarikunqanku. Chanta paykunata uj wawan kanqa, iskay wawan, ashkha wawasnin, chaypi waj llakiykunas chayamullanqataj. Chayrayku paykuna Diospaj yanapayninta necesitanku. Hinata kawsaspa uj matrimonioqa imaynataq chay matrimonio kawsay imaynataq kasan? Imaynataq chay casarakuna kawsay imaynataq kasan? Imarayku qankuna asikunkichis? Manchay kusiy k'acha tiyakunku, hinachu kasan? Ñuqayku niyta munayku casarakunayki tiyan, phutiy tiyanki, imarayku sapayki tiyan nispa. Imaraykutaq ma casarakunkichu nispa. Uj p'unchay pastor pulpitupi kayta nerqa, warminmanta payqa parlasarqa. Qallariyninpi payqa mana acostumbrakuy aterqachu. Mana acostumbrakuy aterqachu warminwan. Waj munaynin karqa, chayrayku mana. Watasta tiyaspa kunan payqa sumaqtaña riqsinku. Chanta nerqa Dios quwan allin kaq warmita nispa. Chanta pastor nerqa waranqa kutita, chunka kutita casarakuy munan wataqmanta piwan, a ver, warmiwan wataqman pay casarakuy munan. Ñuqapis casarakusqaymanta chanta paywan tiyaspa chunka waranqa kutita sunquypi munani casarakuyta wataqmanta nispa. Pastorpata imaynamanta hina sunqun kanman nispa. Ñuqapis qallariyninpi ujina caracternin warmipata karqa, ujina t'ukuynin karqa. Pero iglesiapi casaspa pastorpaj guianrayku y feynejta ñuqa yachaqaspa, ñuqata yachachiwanku matrimoniopi, ñuqapis pisitas pastorpa sunqunta hap'ispa ñuqapis kikin karqani. Ñuqapis waranqa kutita, chunka kutita sunquypi lluqsin wataqmanta casarakunay. Piwan casarakuy munani wataqmanta? Misionera Luzwan wataqman casarakuy munani. Hayk'a kuti casarakuy munani? Chunka waranqa kutita. Wataqmanta. Wataman kawsarimuykuman chay watamanta paywan casarakuy munani. Hinata qosanchiswan warminchiswan tiyaspa, chay casarakunapi tiyaspa, chaypi llakiypi tiyanku, phutiypi ujina sunquyuq kaspa sapa uj, hinata paykuna llakiypi tiyanku. Chayrayku sumaqmantapuni kasan wawqimasis, khuska mikhunchis kanpis, makimanta hap'isqa purisanchis kanpis, chantapis khuska mikhunchis, chantapis khuska puñunchis. Hina kasan chay matrimoniospi manachu khuska puñunkichis? Waj kamas puñunki chayqa mana chayqa allinchu kasan. Uj rato maqanakunkichis kanpis, chantaqa kutirikuspa ujtawan tantakunaykichis tiyan. Hinatachu ruwankichis? O waj cuartospichu puñusankichis? O wasimantachu choqasankichis? Mana allinchu kasan chayqa. Quejakuchunpis, maqanakunkuchupis chantaqa phiñarikuytawan uj ratulla kanan tiyan chayqa. Chaymanta kutirikuytawan khuska kananku tiyan. Chayrayku casadosta qhawarispa mikhunku, purinku khuska, mikhunku khuska, puñunku khuska, pero mana yachanchischu qosay imatachus t'ukurisan chayta. Qosayqa imatachus sunqunpi, imachus sunqunpi kashan chayta. Imaynata chayta yachasunman? Imaynamanta chayta yachasunman? Qankuna yachankichischu qosaykichej sunqunta? Qosaypata kay sunqun nispa. Qosayqa hina nispa. Yachankichischu manachu? Chaypichu kasan warmis? Qankuna riqsinkichischu qosaykichispaj sunqunta? Imatachus t'ukurin, imatachus munan, ima llakiyninchus tiyan. Yachaqkuna makiykichis uqhariykichis? Mana pipis yachanchu. Kunan qosasta watusunchis. A ver, qosas qankuna warmiykichispa sonqonta riqsinkichischu? Imatachus munan, ima llakiychus tiyan riqsinkichischu? Yachankichischu? Makiykichis uqhariychis yachankichis chayqa. Ujsitu tiyan. Ujsitu tiyan. Evangelista Rubén yachan. Watusunchis payta. Sayari, sayari, chaynaqllapi sayari. Evangelista Hilda sonqonta warminpata yachan. Imata yachan qan? Qan ni niwaqchu? Wa waqi mas uyariychis allinta. Mana allin yachanichu, pastor. Adivinaykunanqa. Ima sonqoyuq warmi kasan, imayna kasan nispa. Ari, warmiypaq sonqonqa. Warmiypaq sonqoypi tiyan ñuqa ñawpaqman thaskinay, pastormanta yachaqanay. Mana ñuqa sonqo sumaq ukhumantachu yachani, pero chayta qhaway atini. Ñuqa t'ukurarqani allin qosa kasqantay, pero ni pipis makinta uqhararqachu, pay sapallan makinta uqharin. Pero paytaq nin mana allin yachanichu nispa, pachi pachi chukuriy atiwaqkunanqa. Pitaq makin uqharillarqataq? Pitaq warminpaq sonqonta riqsin? Waqi masi Peter. Waqi masi Peter qanpis sayariy atiwaq, chaynaqllapi sayariy. Chaynaqllapi, chaynaqllapi. Pay niwasunchis warminpaq sonqonta. Imataq astawan hatun warminpaq sonqonpi? Pachi pachi allin p'unchay pastor. Chaqatapuni ñuqa warmiywan tiyani. Paywan khuska kani. Payqa evangeliota riqsisqamanta pacha sonqonpi kasan kay kay palabrata compartillay almasman espíritus chinkasqa kasan chaykunallata payqa mask'ayas. Payqa sinchitapuni ñawirin Bibliata y ñuqa chayta qhawarispa sonqoyta aysawan. Pero qan riqsinkichu llakiyninta sonqonpi? Paypaq sonqonpi tiyan saludnin, wawasninmanta llakiynin, familian. Familia manaraq salvacionniyuqchu, familia chinkasqa kasan. Ari ari. Panay Lourdes uyarinki? Panay Lourdes kunanqan sayaritawan niyta atiwaqchu? Chaqachu qosanpaq nisqa? Kuna uyarisunchis Panay Lourdesta. Ama qhawaychu qosaykita. Diospaq ñawpaqallanpi parlay. Allin p'unchay, pastor. Allin p'unchay tukuy iglesiapaq. Ari llakiykunas kanpuni matrimoniopi. Ñuqayku khuska evangeliota willasayku, llakikuyku familiaykumanta, chantapis askha kutis riyku paykunaman compartej kay evangeliota, pero kunankama paykuna mana tariyta atinkuchu kay salvacionta, chantapis llakiykunas tiyan wasiypi wawasniymanta, saludniykumanta ima, kanpuni llakiykunas, chayllata niyta niyta atiyman. Ari ari kay k'acha matrimonio chaqatapuni pay uj simillata ninku. Kunan t'aqllariychis paykunaman. Niraj hamusaspa qankuna mana practicankichis, mana yacharqankichischu pastor chayta watunanta chaqapuni chari. Kayqa sumaqpuni kasan uj matrimonio sumaqmanta qhawarichikun, paykuna parlanku. Ñuqapis matrimoniowan parlarispa kuraqniymanta mana riqsinkuchu, khuska purinku kanpis, khuska mikhunku, khuska puñunku, chay uj cuartollapi kasanku, uj camallapi kankupis. Pero sonqonta qhawarimunanku chay mana yachankuchu imachus sonqonpi kasqanta, ima sonqoyuqchu kasan, imachus llakiynin, uyanta qhawarispa qhawariy atinku llakiyniyuq kasqanta, manata imatapis niwanchu. Imarayku ratuman ratu jawaman lluqsin, ma imatapis niwanchu nispa. Hinata paykuna t'ukurillanku kanpis wakin kutipiqa. Chayrayku paykuna t'ukurillanku. Chayta t'ukurispa qhawarispa paykuna llakikunku, chay llakiy sunqunman chayan. Chayrayku matrimoniospi imaynatachus kay wawqi masi Peterta, panay Lourdesta waturinchis, paykuna parlanku, paykuna parlanku hinata munani, kayta ruwasunman nispa paykuna parlarispa kayqa sumaqmantapuni kasan. Ñuqa recién casarakuspa, khuska warmiwan tiyaspa, tukuy imapis ujina karqa. Chay ujina t'ukuyniyuq, ujina caracterniyuq kaspa ñuqayku maqanakuq kayku. Maqanakuspa mana allinchu kansi. Maqanakuspaqa siminakuspa mana ñuqa warmiwan kayta munarqanichu. Siminakuspa imayntataq ninakunchis? Qan saqra kanki, qanpis saqrallataq, qan pantasqa kasanki, mana allinchu chayqa, hinata maqanakunkichis, qankunapis hinatachu maqanakunkichis? Mana hinachu, siminchisqa astawan hatunyan. Siminchisqa mana cuchilluchu kanpis, pero astawan nanachikun. Cuchillumantapis astawan nanarichin simiqa. Kay siminchismanta lluqsin chayqa manchayta t'uqsiwanchis nanachiwanchis. Cuchilluwan t'uqsiwanchis chayqa nanawanchis llawarpis sut'un, pero palabraqa sunqunchispi qhipakun. Hayk'a tiempota quedakun? Uj watata, phisqa watata, chunka watata, wañunanchiskama waqaychanchis. Chay heridaqa sinchi hatun. Chayrayku matrimoniospiqa chay palabrata maqanakuspa, siminakuspa chayqa sinchitapuni sunquta nanachin. Matrimoniopipis qallariyninpi mana ñuqa ñak'ariy munarqanichu, mana maqanakuy munarqanichu, pero siminakuspa, entonces mana siminakunarayku astawan ch'in qhipakuq kani. Ñuqa parlaspa chay ima palabra lluqsin? Saqra palabra lluqsin. Imarapaq ñuqa qanwan casarakuni nispa, astawan allin karqa waq warmi nispa. Imapis siminchismanta lluqsiy atin. Maldita niyta atsuman. Astawan allin karqa mana riqsisunay nispa. Mana chayqa chiqachu kanpis, pero rabianchis niqta chayqa lluqsin. Chayrayku manaña kutiykuchiy atinchischu. Ya lluqsinña chayqa siminchismanta mana chayta kutirichiy atinchisñachu. Chay lluqsisqamantaqa warmi chayta uyariytawan sunquypis kaman hina chayqa chay sunqunta nanachinchis. Entonces astawan allin kasan ch'in kananchis. Chaymanta pacha siminakuspa manaña ñuqa astawan parlanichu. Astawan allin kasan hawaman lluqsipuni. Hawapi sumaqman samarispa, hanaq pacha qhawarispa, phukurispa, phukurispa, pechonta takarikuspa, samarispa. Hinamanta kutirina cuartoman. Chaypiqa astawan allillaña kasan. Hinata ruwaspa, pero warmiyman hinachu karqa. Warmiyman kutir cuartopi pay saman, sapallan samaspa cuartoypi. Chanta warmi suyasawan ñuqa chayman chimpanayta. Chanta kutiriytawan imata ruwanqa warmi? Iskay kaq, kinsa kaq, hinatachu maqanakuyku munanchis? Mana ñuqa parlay munanichu. Mana tukuy kikinchu kanchis, pero carácter warmiq niqta allin yachinan tiyan, yachachinan tiyan, entiendenan tiyan. Mana entiendenqa chayqa ma puñuyatinqachu. Ch'isi ma puñuyatinchu. Chayrayku warmiwan parlanan tiyan, yachanan tiyan. Allin yachinan tiyan. Mana allin yachinqa chayqa mana warmi puñuyatinchu. Ñuqa ma kutiriy munanichu cuartoyman chayqa iskay kutita parlayku, ñuqa ch'iñamanta uyarini, ari, ari nispa. Jinamanta warmi t'uqyan. Imarayku qan menospreciawanki nispa, pero hayk'aq ñuqa menospreciayki. Ñuqa ari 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 nispalla nini. Mana ñuqa hayk'aq payta menosprecianichu. Pero warmi imata suyan? Ah, ñuqa kutichinayta. Pero qosa imata ruwan? Mana maqanakuy munanichu. Mejor ch'inlla kanay tiyan nispa. Ari, ari nispa. Usqhay tiempo pasachun nispa. Pero warmiytaq hina warmiqa warmiqa sienten manapis k'achata qhawarinchismanchu hina. Chayrayku warmiy parlarqa. Huk kuti Santa Cruzpi hina siminakurqayku. Ñuqayku Coreamanta risillan chayarqayku. Ah, Dios quwayku kay oportunidadta, kay evangeliota kaypi Santa Cruzpi predicanaykupaq nispa. Chanta qullqiqa pisilla karqa. Y chayta tantaspa, tantaspa warmiy apaykachan wasipi qullqita. Ñuqa qullqita warmiyman haywani paytaq administran. Ñuqa necesitani chayqa warmiyta mañani. Ñuqaqa mana mañay yachanichu. Warmi quwan mikhuyta, kapuwayku kama tiyan, iglesia tiyan, tukuy ima tiyan, p'achaypis tiyan, zapatos tiyan. Wakin wawqi masis pastor chayamunku regalawanku mana ñuqa hayk'aq rantinichu. Y warmiytaq tukuy chayta wakichin. Qhari mana askha ropatachu necesitanchis, sí? Iskay p'acha suficiente chayqa kashan. Chaypi warmi qullqita apaykachan, ñuqa payman haywani, chanta wakin wawqi masis pasajesta haywawanku, ñuqataq chaytapis warmillaymanta haywani. Ñuqa chayta confiani warmi allin apaykachananta. Imaraykutaq kayta parlashallanitaq? Ah, hinata. Chayrayku recién chayarqayku Santa Cruz iglesiaman. Iglesiapiqa qullqi pisiyaq, chanta mikhunata necesitakayku. Iglesia qhipanpi huk mercado tiyan haku nispa niwarqa. Mayma runay karqachu, haku nispa, khuska risun nispa nirqani. Ñuqayku recién casados kasarqayku Coreamanta chamuspa, chaymanta makiykumanta hap'ikuspa riku mercadoman. Ña niraq mercadoman saspa cuadernopi warmi tukuy imata qillqan, leche, tukuy ima pay necesitasqanta, hayk'achus cuestan chayta payqa qillqarqa. Chay qillqasqan niqta khuska rirqayku mercadoman chayaspa k'achitu nispa. Chantapis warmiwan khuska purispa kusisqa kasarqani paseaspa. Chay cuadernon imatachus anotasqanta hina rantirqayku kayta kayta nispa qullqi pisilla karqa. Pero huk panadería karqa t'anta tienda chay ñawpaqinpi payqa sayaykurqa. Pay t'anta mikhuy munan. Pero 15 chinini, phisqa chinini, 10 chinini sayasqa payqa sayasqallapuni kashan chaypi. Ah, ñuqa t'ukurirqani t'anta gustan warmiyman nispa. Ah, payqa rantiy munan mikhuy munan nispa. Pero chay cuadernoykupi karqachu manachu mana qillqasqachu kasarqa. Entonces ñuqa nirqani mana cuadernopi qillqasqachu kasun haku rantiy munachis cuadernopi kasqan hinaman. Ah, ñuqa t'ukurirqani kay warmiqa rantinqa t'antata nispa. Mana qullqasqachu nispa t'ukurirqani. Entonces ñuqa nirqani haku haku nispa, pero warmiqa ma uyariwarqachu. Chaypi sayashallanpuni. T'antata qhawasallarqapuni. Entonces astawan hatunmanta ñuqa payman parlarqani haku haku nispa. Payqa sayashallarqapuni. Ñuqa aysarqani haku nispa waq ladoman pusarqani. Chanta ñuqa parlarqani pay mana qullqi alcanzanchu nispa cuadernopi kashan chayllata rantisun. Warmiytaq niwarqa ari ñuqa yachani, pero ñuqa necesitani kaypi kasqallanta rantinanchis tiyan nispa. Hinataq mercadopi maqanakurqayku, qhaparikurqayku. Qhaparikuspa qhaparispa piqpataq rimaynin astawan hatun, qhariqtachu warmiqtachu? Mayqin qhapariytaq astawan hatun? Warmejtaqa wasipi astawan hatun simenqay. Hina hatunmanta iskayniyku parlarqayku. Ñuqapis k'amirparqani y chaymanta warmiy phiñakurqa. Mana rantiy munanichu nispa payqa iglesiaman kutirirqa. Ñuqa sapallay mercadopi quedakurqani panadería ñawpaqinpi. Ñuqa tukurqani imapaq hamuni kayman nispa maqanaku hamuyku nispa. Kay panadería niqta ñuqayku maqanakuyku nispa. Kay panadería maqanachiwayku nispa. Nichus kay panadería kanman karqa chayqa kay imaginachu kanman karqa kay cuaderno niqta rantiykuman karqa kutiriykuman karqa. Ñuqa larwarichiy munarqani panaderiataqa chay niqta maqanakuyku nispa. Manchay phiñakusarqani. Pero imapaq phiñakuni? Panaderiata qhawaspa saqra nispa. Saqra panadería. Pero imata ruwayman ñuqa? Ñuqapis hinamanta iglesiamanta kutirini. Cuartoman yaykuni. Warmiman chay phiñarisqa kasarqa. Mana ñuqaman maqanakuy gustawanchu. Chanta warmi qayllaykamuwarqa ñuqata ayqirqani waq ladoman. Warmi qhatiykachasawan ñuqata ayqikachisarqani, pero warmi ñuqawan parlay munasani. Qan yachankichu imaraykuchus t'anta rantiyta munarqani? Ari yachani qanqa malgastay gustasunkichis nispa nirqani. Chay sunquypi karqa hina t'ukuriq kani. Mana ñuqa chayta rimarirqani, sunquyllapi hina rimasarqani. Niman karqa chayqa kinsa kaq guerra kanman karqa. Parlayta munani kanpis, pero sunquy ukhullapi apaykacharqani. Warmitaqa rantiy gustan, malgastay gustan. Payqa watsallawanpuni. Yachankichu imaraykuchus rantiy munarqani? Mana yachanichu. Chanta warmi waqaspa parlasawarqa. Qanqa sapa p'unchay rinki reunionesman, chaymantapis ch'isiyayninpi chayamunki. Niraq puñushaspa niwanki llarqhawan llarqhawan nispa. Kanchu imapis mikhunapaq? Entonces warmiqa phutikun, mana mikhuy kanchu ch'isiyayninpi. Pero qusan llarqhaywan kasan. 15 wata qhipata jovencito maqt'alla karqani kunan kuraqña kani. Entonces maqt'a kasaspa astawan kallpayuq kaq kani. Entonces chayta warmi qhawaspa quyta haywayta munawarqa uj sandwichllatapis iglesiapi mana kaqchu. Cuadernopi mana qillqasqachu karqa kanpis chayqa. Chay t'antasta qhawaspa payqa yuyarikurqa llarqhawan llarqhawan nisqayta. Chay muyu t'antasta payqa rantiy munarqa. Chay t'antapi Andrespaq uyanta payqa qhawarqa llarqhawan llarqhawan nispa. Chayrayku warmi mana thaskiriyatarqachu, chayrayku uj chininita phisqa chinini rantisaqchu manachu nispa payqa t'ukusarqa. Pero paypaq ladunpi imatataq nin qusan? Haku haku nispa. Chayrayku ima sunquyuq kasarqa? Qusanpaq sunqunpi ima karqa? Kay warmisina kanku, gastay munanku, sinchi llakiy kayqa nispa. Ñuqa ujinamanta t'ukuq kani. Mana nirqanichu kanpis, sunquypiqa warmipaq contranpi t'ukurisarqani. Ñuqa chaypi t'ukurirqani, payqa gastay munan, ma qullqipis kanchu, mana payqa mana qullqi kasqanta qhawarinchu. Pitaq kaypi llank'an? Qusan kaypis mana llank'an. Payqa ma entiendenchu. Warmiqa mikhuy, puñuy, qullqi mañaylla yachan nispa, hinata t'ukuriq kani. Chantapis cuartopi warmi sunqunta kichariwarqa. Qan yachankichu imaraykuchus ñuqa rantiy munarqani chay t'antata nispa. Chanta qanqa ch'isin chayamuspa niwanki llarqhawan llarqhawan nispa ninki. Sunquy nanawan chayta qhawaspa ñuqani wakichiy munani kanpis, pero mana kanchu. Y mercadopitaq chaypi ñuqa yuyarikuni. Mana qolqe alcanzanchu, pero ñuqa munarqani chay t'anta rantiyta nispa. Chayta uyarispa ñuqa entiendey aterqani recién. Imaraykutaq warmi chay panadería ñawpaqinpi sayaykurqa? T'antachu warmiyman gustan? Mana payqa t'antatachu mikhuy munarqa, sinoqa payqa mana pay t'antata munarqachu, sinoqa pay ñuqapi t'ukurirqa. Qusan niqta payqa t'antata rantiy munarqa. Y chay sunquta ñuqaman chimpachimuwarqa, chayta uyarispa ñuqaqa ñuqa ujinamanta t'ukurisarqani. Ay, warmis, warmis. Chayrayku manchay p'inqasqa kasarqani, imayna qusataq ñuqa kani, saqra qusa kani, saqra qusa kani nispa. Hinamanta sunquyman chay uyarispa sunquyta, sunquywan uyarispa, ñuqa disculpaway, mana ñuqa entiendey atirqanichu kunan uyarispa, pachiqa ñuqanqa ñuqa niqta rantiy munarqanki nispa. Panadería ñawpaqinpi niwanman karqa chayqa, chayta niwanman karqa chayqa, entiendey atiyman karqa, mana maqanakuymanchu karqa, nitaq maldicionta maldicimanchu karqa chay panaderiatapis. Pero chay rato mana parlay atirqaykuchu. Ñuqa ch'inlla kasarqani, ma parlay munarqanichu. Pero warmi parlaspa parlaspa ñuqa entiendey atirqani recién. Chayta entiendespa, warmiqa allin kaq warmi. Pachi Dios ñuqa hinamanta sunqunta riqsiy atirqani hinata. Kuna paqarinpi pisita parlayku, matrimoniospipis imaynata parlayku, khuska purinku, khuska puñunku, khuska mikhunku. Chantapis mana sunqunta riqsiy atinkuchu qusanpaq sunqunta ni warminpaq sunqunta. Pitaq adivinay atin chayta? Pitaq qhawariy atin? Pitaq adivinay atinman chayta? Supaylla. Supay chayqa chayta riqsin y Diosta riqsin. Mana pipis riqsiy atinmanchu, sinoqa parlarispa warmiwan qusawan, nanawan, munasqa kay nanawan, mana allin yachayatsunmanchu, pero llakikuni. Hinata rimarispa, parlaspa, chayta uyarispa, hinata hap'ispa sunqunta. Dioswan ñuqanchiswan kikillantaq kunan paqarinpi. Dioswan ñuqanchiswan imaynata entiendo yatsunman? Mana rimarinchis mana yachpaqa. Chayrayku Dios maypitaq qillqarqa sunqunta? Maypitaq sunqunta qillqarqa? Bibliapi. Kaypi qillqasqa kasan Diospaq sunqun. Diospaq sunqun kaypi qillqasqa kasan. Mana Bibliata ñawirinki chayqa, manallataq aceptay atinkichichu, mana hayk'aqpis entendeyta atinkichichu. Huk matrimoniopi mana entiendekuspa tiyayta atiwaqchichu allinta, mana atikunchu. Chayrayku Bibliapiqa riqsiy ñawirinaykichis tiyan, chayta ñawirispa, ñuqa riqsisani Diospaq sunqunta nispa. Ñawirispa riqsispa imataq kasqan allin kaq? Hap'i. Chay warmita uyarispa, payqa niwarqaqan sapa ch'isi chayamuspa llarqhawan llarqhawan ninki, chayta qhawaspa sunquy nanawan. Wakichiyta munani kanpis qanpaq, pero mana kanchu. Chay sunquta uyarispa chayqa sunquyman chayawan. Chay warmipa sunquta ñuqa hap'ini, imata ruwani chanta ñuqa? Warmi imata ruwarqa? Payqa rimariwarqa sunqunta. Rantiy munani nispa. Imarayku pay rantiy munarqa? Paypaqchu rantiy munarqa? Andrespaq rantiy munarqa. Payqa hinata sunqunta kichariwarqa. Chayta uyaritawan imata nirqani? Chay sunqun warmiypata nispa. Chayta riqsispa, chayta uyarispa, hap'ini, warmi ñuqata munakuwan, payqa munan wakichiyta mikhunaypaq. Chayta hap'ispa, Chayta hap'ispa uj sunqulla warmiywan kayta atin. Uj sunqullawan kayku chayqa chay matrimonio astawan k'acha manchay kusiypi tiyanku. Chay matrimonio chantaqa tukuy imata ruway atinku. Amén, wawqi masis. Kikillantaq Dioswan ñuqanchiswan kikillantaq ñawpaqta riqsinanchis tiyan. Dios munan kayta, Diospa sunqunqa hina qillqasqa kasan. Chayta riqsispa imata ruwanchis? Imata ruwanchis Diospa sunqunta riqsispa? Wawqi masi imata ruwanchis? Hap'inchis. Misionera Luzta uyarispa apay t'anta rantimunan Andrespaq. Pero mana qullqi kanchu, ama rantichu, imarayku rantimunan? Hinata ñuqanchisqa chuqanchis. Imata kaman? Tercera Guerra Mundial kanqa. Pero chayta hap'ispa uj sunqulla kanchis, chay matrimonioqa kusiypi kasan. Dioswan ñuqanchiswan kikillantaq kunan paqarinpi Romanos ñawirinchis pusaq t'aqayninta uj chillayninta qhawarisunchis. Romanos uj t'aqayninmanta pacha ñawirisunchis. Kunanqa mana ima huchaypis kanchu Cristo Jesuspi kaqkunapaq. Cristo Jesuspi creeqtiy kawsayta quq Espíritu leynin kacharichiwan. Huchaq leyninmanta wañuymantawan. Imatataq nin Diospaq palabran? Diospaq palabranqa kasian Diospaq sunqun. Kunan paqarinpi ñawirisanchis Romanos pusaq t'aqayninta uj chijllayninta Dios pitataq nisawanchis? Qankunaman Dios parlasasunkichis. Dios sunqunta kicharisasunkichis qankunaman. Pikunachus Jesucristopi kaqkunapaq mana kanchu condenación nin. Kanchu manachu condenación? A ver, wañuy sunquypi tiyan chay makiykichis uqhariychis. Ñuqa ch'isi warmiwan maqanakuni insultani nispa. Hina condenación tiyan. Ñuqa wawasniyta rimani nispa huchachakunkichis. Mana ñuqa diezmanichu nitaq ofrendanichu nispa huchachakunkichis. Mana iglesiaman hamunichu kay semanapi nispa huchachakunkichis. Chanta ñuqa Copacabanaman rini. Flotapi rispa truchata mikhuni hinata huchachakunku. Pero Bibliata ñawirispa kanchu manachu condenación? Tiyan iskay runas kaypi. Tiyan condenación sunqunpi. Pero wakinpata mana hucha kanchu sunqunpi. Ima mayqintaq ujinayachisa? Jesucristo ujinayachin. Kay uj t'aqayninta ñawirinchis kunanqa mana ima huchaypis kanchu Cristo Jesuspi kaqkunapaq. Pichus Cristo Jesuspi kaqkuna pitataq parlasan? Imaynamanta yachasunman pichus Jesucristopi kaqkunata y Jesucristo hawapi kaqkunata imaynamanta yachasunman? Chayta yachanaykichis tiyan. Jesucristo ukhupichus kasqaykichista, hawapichus kasqaykichista yachan. Iglesiaman sapa domingo hamusankichis kanpis Jesucristo ukhupichu kasankichis? Ofrenda diezmo niqtachu Jesucristopi kasankichis? Mana iglesiaman kaqkuna chaya, mana iglesiaman chayaqkunachu. Jesucristopichu manachu kasankichis? Ari mana, ari mana. A ver, kutirichimuwaychis chayta. Pitataq parlasan kay uj chillayninpi? Pitaq chayta kutirichimuyta atin? Sut'ita pitaq nimuwayta atin? Pitaq Jesucristopi kasan? Aychan niqtachu? Cristopi kana allin kaq kasan. Imaniyta munan kay? Ujlla Jesucristowan kay. Qankuna maypi kasankichis kunan? Qankuna maypi kasankichis kunan? Iglesia ukhupichu? Qankuna iglesiawan khuska kashankichik kay edificiopi. Ujlla chiqapunchari. Jesucristopi kay imata niymuna? Ujlla Jesucristowan kay. Uj matrimonio imaynamanta ujlla kayta atinkuman? Imaynatachus ninchis hina. Niraj kay palabrata compartisaspa ñuqanchis ninchis imaynachus matrimonio kasqanta, imaynamanta ujlla kayta atinkuman? Ah, rimari, sonqonta riqsispa, sonqon riqsiyta imata ruwanan tiyan? Chay matrimoniota hap'iytawan ujlla kayta atinkuman. Chantapis manchay kusiypi kanku. Entiende atinkichis wawqimasis? Kikillantata pitaq Jesucristopi kayta atinman? Ñawpaqta riqsinaykichis tiyan. Jesucristo imaraykutaq hamun kay pachaman? Jesucristo huchasninchirayku hamun. Jesucristoqa Diospaq churin, mana huchayuq pay kasan, pero ñuqanchis saqras kanchis, huchayuq kanchis. Pero Jesucristo hamuspa, cruzpi wañuspa, chiqapunichari? Payqa cruzpi wañuspa, payqa huchasninchista pampachan, tukuy huchasninchista. Chantapis quwanchis kay hatun salvacionta. Qankuna entiende atinkichis wawqimasis chiqapunchari? Hinamanta Jesucristo munayninta qhawarichiwanchis, sonqonta ñuqanchisman qhawarichiwanchis. Chay maynaqpitaq chay maynaqpitaq lluqsin? Romanos phisqa t'aqayninpi lluqsin. Romanos phisqa suqta t'aqayninpi uyariyta atiwach chayta. Romanos suqta phisqa suqta t'aqayninpi ni imaynamanta salvakuyta atisaqtinchik maychus tiemponpi Cristo wañurqa huchas rayku. Qanchisninpi nin, chiqamanta mana pipis wanullanmanchu uj chiqan runarayku, ichapis atinman wañuyta uj k'acha runarayku. Pusaqninpi chay tukuyninwanpis Dios munaykuyninta rikuchiwanchik. Huchasapallar kasaqtinchis Cristo wañurqa ñuqanchik rayku. Ñuqanchis huchasapa karqanchis rayku, pero Jesús munayninta qhawarichiwarqanchis. Imaynamanta qhawarichiwarqanchis? Qankuna niqta tukuy huchaykichista ñuqa cuerpoypi q'ipirisani. Payqa crucificasqa kaspa chaypi llawarninta t'akaspa tukuy huchasninchista pampachan llimphuchawanchis hinamanta. Amén, wawqimasis, kayqa chiqapuni kasan. Qankunapis uyarinchis kayta, chiqapunchari? Kayqa kashan Diospaq munaynin. Payqa hinamanta qhawarichiwanchis munayninta. Qankuna riqsinkichischu Diospaq munayninta? Chay chhika hatun, chay chhika hatun munaynin. Imaynamanta payqa churinta kachamurqa wañunankama, wañunanpaq. Waj palabra imaynatataq nin? Ni wawallantapis payqa mich'arikurqachu, ñuqanchirayku churinta kachamuspa cruzpi wañuchirqa. Icharayku imamanta imaraykutaq tukuy imata maquyta atiwasunmanchu? Payqa churinta Jesucristo wawanta kachamurqa, imaraykutaq waj imasta maquyta atiwasunmanchu? Amén, wawqimasis, qankuna kaykama entiendenkichik? Riqsinkichis Diospaq sonqonta. Chiqapunichari? Diospaq sonqonta riqsispa qankuna necesitankichis decidiyta. Imata decidinankichis tiyan? Hap'iyta. Chay sonqota hap'inkichis chayqa, chay munayta hap'inkichischu? Imaynata qankuna hap'inkichis? Chay munayninta? Imaynatas kutichinchis chay? Imaynata kutichinchis ñuqanchik? Warmi ñuqata niwarqay. Sonqoy nanawaq qan llarqhaywan chamunki ñuqa chayrayku imata hayway munayki, pero mana kanchu. Ñuqa qanta munakuyku, pero mana kanchu imapis haywasunaypaq. Chayrayku ñuqa chay t'anta riqsiy munarqani. Mana qullqi kanchu kanpis, pero ñuqa munarqani qanpaq rantiyta. Ñuqa chayta uyarispa imata ruwarqani? Andrés imata ruwarqa? Chiqapuni. Manchay k'acha sonqoyki nispa. Chanta hap'irqa, aceptarqa. Pachi, mana ñuqa chayta yacharqanichu, ñuqa wajinamanta t'ukusarqani, disculpaway nispa. Chanta ñuqapis ñuqapis munakuyki qanta nispa. Jinamanta hap'ispa ujlla sunqunchis ruway atinchis. Kuna paqarinpi Jesucristo qhawarichiwanchis munayninta sunqunta. Ñuqa huchasapas kanchis kanpis, pero Jesucristo ñuqanchisrayku kawsayninta haywan cruzpi, yawarninta t'aqaspa tukuy huchasninchista pichan. Cruzpi tukuy huchasninchista llimphuchan. Kanchu hucha manañachu kan wawqi masis? Kanchu huchas manañachu? Manaña huchas kanchu. Charayta Jesucristo nisawanchis, ñuqa tukuy huchasniykichista pichani nispa. Ñuqa paganiña tukuy huchasniykichista, ñuqanchispata jinamanta pagan Jesucristo. Ñuqa jinamanta munakuyki nispa nisawanchis. Chayta riqsispa ñuqanchis decidinanchis tiyan sunqunchispi. Imata decidinaykichis tiyan? Qankuna hap'inkichischu chuqankichischu chay munayninta? Tukuychu hap'inkichis munayninta? Tukuychu hap'inkichis? Makiykichis uqhariychis Cristoq munayninta hap'iqkuna. Haqay qhipaqpi nisirnu uyarinkuchu, mana makinku uqharinkuchu. Qankuna Jesucristoq munayninta hap'inkichischu? Paña tukuymataña pichan. Chay Jesucristo munayninta hap'iy. Jesucristo pichaña tukuy huchasninchista pampachan. Mana huchasllatachu Bibliapiqa nin. Mana huchasllatachu. Chay samaritano hina. Chayta chay samaritanota chay wañusqaña kasarqa, mana paymanqa salvacionllatachu qorqa. Chantapis payta mayman aparqa? Mesonman aparqa, payta chaypi saqirqa. Chay mesonman apaytawan saqirqa iskay denariosta hayk'aqkama? Pay kutirimunankama kashan chayqa. Wawqi masiyqa mana ñuqanchis salvacionllatachu hap'inchis, mana huchasninchis kanñachu, mana llimphuchallawanchikchu. Chaymantapis salvacionta qusqawan quwanchis, chantapis Jesucristo wakichisqaña ñuqanchis. Imata wakichirqa? Imata wakichirqa Jesucristo? Tukuy imata wakichirqa ñuqanchispaq. Ajina kachun wawqi masis, chayta nisawanchis. Chayta uyarispa ñuqanchis decidinanchis tiyan. Hap'isunchu chuqasunchu? Qankuna hap'inkichikñachu? Imata qankuna hap'inkichis? Imata hap'inkichis wawqi masis? Ñawpaqta salvacionta. Jesucristo pichan tukuy huchasninchista. Wiñaypaq wiñayninpaq. Chantapis mana salvacionllatachu quwanchis, chantapis tukuy imata nin. Jesucristo quwanchis. Amén, wawqi masis. Creeyta atinkichischu chayta? Qhipapipis creeyta atinkichischu? Qhipapi, wawqi masis. Creeyta atinkichischu kayta? Jesucristo imata quwarqanchis? Nichu quwanchis imatapis? Jesucristo imata qankunaman qusurqanchis? Tukuy imata nin. Chayrayku hina t'aqasqa kashan. Kunan mana ima huchapis kanchu Jesucristopi kaqkunapaq. Pitaq Jesucristopi kasan? Riqsinanchis tiyan ñawpaqta imaraykutaq Jesucristo Salvadorninchis kasan. Payqa huchasninchisrayku wañun. Mana payqa salvacionllatachu quwanchis, chantapis tukuy imata quwanchis kutirimunankama nin. Jesucristo tukuy imataña wakichin kutirimunankama quwanchis tukuy imata. Hinata nisawanchis chiqapunchari wawqi masis. Ñuqanchis kayta riqsispa hap'inchis, entonces paykuna kasanku Jesucristo ukhupi. Chayrayku kanchu hucha manañachu kan, manaña huchapis kanchu chayrayku. Cristo Jesuspi creeqtinchisrayku Jesucristo tukuy imataña pichan, tukuy huchataña pichan. Kanchu manañachu huchas? Manaña huchas kanchu. Ñuqata watuwaq kanku, salvacionta hap'ispa taripaspa chantapis llullakunku huchata ruwasanku. Wawqi masi qampis llullakunkichu huchas ruwashallankipunchu? Chiqapunchari? Wakinkuna ruwashallankupuni, wakinkuna hina watuwanku. Peligroso kayqa pastor, paykunaqa hinallamanta ruwanqanku nispa watuwaq kanku, manaña hucha kanchu nispa nisanku. Chiqapuni Jesucristo tukuy huchanchista llimphuchan, chayqa chiqa kasan. Pero chay salvación hap'isqanchikmanta pacha huchata ruwanku chayqa, chayqa manapis salvación hap'inmanchu hina kasan. Chayqa huk doctrinalla kasan, chayta supay churawanchis. Imaraykutaq Diospaq munayninta hap'ispa qankuna Andrés qhawariychis ñuqata. Ñuqa misionera Luzpata sunqunta hap'ispa warmi ñuqarayku llakikun, phutikun y mana qullqi alcanzanchu, pero hinapis pay t'anta rantimuna. Chay sunqunta riqsispa ñuqa warmipaq munayninta hap'ini chiqapunchari. Chaymanta pacha imaynata ñuqa tiyayman? Ah, qan warmi munanki malgastayta, mana qullqi alcanzanchu, wataqman t'anta rantiy munanki, hinatachu parlayman? Hinatachu ñuqa parlayman? Manaña hinatachu parlayman. Sunqunta riqsispa, ah, warmi ñuqata munakuwan, entonces ñuqa ujinamantaña t'ukurisaq. Chayrata ñuqa nirqani, disculpaway nispa, kunamanta pacha ñuqa esclavoyki, siervoyki kani, nillaway imatapis nispa. Imatachus munanki chay ñuqa ruwasaq nispa. Ñuqa chay ratolla hinata nisani kanpis. Chayta yuyarispa ñuqa nirqani, disculpaway, mana ñuqa allintachu entienderqayki nispa. Ñuqa saqra kani, pero sunquykita riqsispa ñuqa kunamanta pacha esclavoyki kani. Imatapis niway kunamanta pacha ñuqa ruwasaq. Imata ruwasaq ñuqa? Ah, ñuqa servisqayki esclavoyki kani nispa. Imatapis niway nispa. Kikillantata waqi qankuna Jesucristo sunqunta riqsispa hap'itawan pacha imaynatataq qankuna huchata librewan huchata ruwayta atiwaqchis? Manaña atikunchu. Chay hatun munayninta riqsispa manaña ñawpaq tiyaq kanchinatachu tiyayatsuman. Kaypi niwanchis pikunachus Jesucristopi kaqkuna manaña kanchu condenación. Chayta entiende atinkichichu wawqi masis? Ajina kachu? Manaña condenación kanchu. Jesucristo wiñaypaq wiñayninpaq pichawanchis huchasninchista. Chantapis chay hucha pichawasqanchikmanta hamullantaq enemigo, tentaciones hamuchayamullampuni, wakinkuna ñuqata waturiwanku. Pastor ñuqa entiendeni Jesucristo huchayrayku wañusqanta, pero ñuqamanta lluqsin imata qhawarispa ñuqa munani rantiyta, munani kapunawanta. Hina lluqsin chay munay imatakuna ruwasaq hinata watuwanku. Qankunamatapis hinachu chay munay lluqsin? Chayrayku Bibliapi qillqasqa kasan kinsa ch'ijllayninta qhawarisunchis. Iskay ch'ijllayninta ñawpaqta. Cristo Jesuspi creeqtiy kawsayta quq Espíritu leynin kacharichiwan huchaq leyninmanta wañuymantawan. Kinsa ch'ijllayninta qhawarillasuntaq. Kaypi sumaqmantapuni kasan khuska ñawirisunchis tukuy. Uj, iskay, kinsa. Imatachus Moisespaq leynin mana ruwayta atirqachu runaq aychan pisi kallpayuq kasqanrayku. Chaytaqa Diosmin ruwarqa. Diosqa churinta kachamurqa huchallikuq runaman rikch'akuqta. Huchayrayku wañunanpaq ajinamanta chay huchata aychaypi juzgarqa. Leypaq chiqan kasqan ñuqanchik hunt'ananchikpaq. Kaypi nisawanchis imaynatachus runa t'ukurisqanta, salvo kani ñuqa entiendeni ñuqa Jesuspaq munayninta hap'ini. Payqa huchayrayku wañun llimphu kanchis kunanqa Diospaq wawan kanchis. Hinamanta hanaq pachaman yaykusun nispa. Pero kay pachapi kawsasaspa munayninchis lluqsillampuni, saqra t'ukuykunas lluqsillampuni. Imaynamanta kayta ruwasun? Karayku kinsa ch'ijllayninta ñawirispa kaypi qillqasqa kasan. Imatachus Moisespaq leynin mana ruwayta atirqachu runaq aychan pisi kallpayuq kasqanrayku. Kaypi mana atikunchu aychanchis niqta kay kamachinas hunt'ayta Diospaq palabran niqta palabran hinataqa. Biblia niqtaqa kay Bibliapi nin mana atikunchu nispa. Chayta entiende atinkichichu wawqi masis? Chay kamachinas hunt'ay atikunchu? Kaypiqa nin mana atikunchu nin. Kaypi qillqasqa kasqa. Diosmin ruwarqa Diosta churinta kachamurqa huchallikuq runaman rikch'akuqta huchayrayku wañunanpaq. Charayku aychay manchay kallpayuq mana atinchu Diospaq palabran ninkanpis ama wañuchinkichu ama adulterankichu nispa, pero kay aychay astawan kallpayuq Diospaq palabran imata ruwan? Saruykachan, saruykachan adulteran, chantapis suwan, chantapis ruwan. Bibliapi hina qillqasqa kasan. Kunan kutipipis Pastor Limichol Chilepi niwarqayku reunión de ministros chaypi. Chayta uyarispa, predicanta uyarispa paynin aychanchisqa mana llawchuchu, pero wawqimasis t'ukurinku aychay llawchu nispa, mana atinichu nispa, chayrayku huchata ruwani. Pero qa ukhina kasan aychanchisqa kallpayuq leymanta Dios chayrayku saruykachan Diospaq palabranta chantapis munayniyman hina ruwan. Chayrayku Bibliapi qillqasqa kasan aychanchisqa astawan kallpayuq leymanta kasan. Chayrayku mana atikunchu hunt'ayta kamachinasta hina qillqasqa kasan. Chayta entiende atinkichis wawqimasis? Qhipapi wawqimasis entiende atinkichischu kayta? Ari yanapawaysi kutirichimuychis. Chaymanta usqhayllata kayta thaskirisunchis. O astawan tiempotachu uyarimunkichis? Qhipamanta wawqimasis entiendenkichischu allinta? Mayqintaq astawan kallpawan kasan aychanchischu leychu? A ver, qhipamanta wawqimasis kutirichimuychis, a ver. Aychachu leychu astawan kallpayuq? Leychu astawan kallpayuq kasan? Aycha astawan kallpayuq, aychayki astawan kallpayuq, hinata nin kaypi. Chayrayku saruykachan kay palabrata. Yachaspa, riqsispa Diospaq palabranta saruykachan, chantapis munayninpa, aychaq munayninta ruwan. Ñuqanchik yachanchis kayta. Cultoman hamunchis iglesiaman, Dios munan kayta, pero aychanchis imata ruway munan? Astawan qhipakunay karqa wasipi, novelata qhawaq, chaypiqa aycha atipan Diospaq palabranta, Dios qhipakun. Kay palabra qhipakun, novelata qhawan, chanta imata ruwan? Huchachakun, mana cristianochu kani nispa, munayniyman hina tiyasani nispa. Imatachus Moisespaq leynin mana ruwayta atirqachu runaq aychan pisi kallpayuq kasqanrayku, chaytaqa Diosmin ruwarqa. Diosqa churinta kachamurqa huchallikuq runaman rikch'akuqta huchayrayku wañunanpaq. Hinamanta chay huchata aychanpi juzgarqa leypaq chiqan kasqan ñuqaqpi hunt'akunanpaq. Diosnin kaypi Diosta churinta kachamurqa nin runaman rikch'akuqta huchayrayku nin wañunanpaq. Dios astawan kallpayuq leymanta kasan, chayrayku saruykachan Diospaq palabranta. Chanta imata ruwan? Huchata ruwan. Chayrayku Dios churinta kachamurqa runaman rikch'akuqta. Huchachantaqa huchacharqa. Kaypi ñawirispa kinsa chislayninta nin. Ajinamanta chay huchata aychapi juzgarqa leypaq chiqan kasqan ñuqanchikpi hunt'akunanpaq. Pikunachus mana aychaq munayninman hinachu purinchik astawanqa espirituman hina chaykunapi. Cruzpi imata ruwarqa Jesucristo? Ch'aqatarqa, chantapis payqa wañurqa. Hinamanta hunt'arqa tukuy huchasninchista. Pero Bibliapi wawqimasis niwanchis Jesucristo wañuqtin ñuqanchis Jesucristowan khuska purinchis chayta qhawarillasuntaq. Gálatas iskay t'aqayninpi qhawarisunchis 12 chislayninta. Tarinkichischu ñawirisunchis Gálata khuska ñawirisunchis. Ñawpaqmanta khuska ñawirisunchis. Uj, iskay, kinsa. Cristowan khuska ch'aqatasqa karqani, manañataq ñuqachu kawsani, manachayqa Cristo kawsasan ñuqapi, kunantaq aychay cuerpoypi kawsasaspapis Diospaj churinpi creesqayraykulla kawsasani, paymin munakuwarqa ñuqaraykutaq wañuchisqa kananpaq haywakukorqa. Askha wawqimasmi sanku ñuqa kawsaniraq nispa chay munayniyqa. Pero kunamanta pacha qankuna wawqimas uyarichis allinta Bibliapi palabra niqta imata niwanchis. Cristowan khuska ch'aqatasqa karqani. Imata churananchis tiyan? Chaypi churanan tiyan sutinta Andrés. Hinata churaspa ñawriyta atsuman. ¿Entiendekichikchu tukuy? Uj, iskay, kinsa. Cristowan khuska ch'aqatasqa karqani. ¿Entiendekichikchu? Sutiykichis churanaykichis tiyan kaypi. Andrés la uyarini, sutiykichis churanaykichis tiyan. Andrés llachu wañan, nichu qankuna wañimunankichis? Kunan paqarinpi tukuy qankunata wañuchisqaykichis. Chayta munani ruwayta. A ver, allinchu kasan? Ujtawan ruwasunchis. Uj, iskay, kinsa. Cristowan khuska Andrés ch'aqatasqa karqani. Amén. Ana uyarini, pitaq Ana kasan? Anallachu wañurqa? Wakinkuna niraqchu wañunku? Wañunankama ñawirisunchis. Ujtawan nillasuntaq. Wañunaykichis tiyankuna paqarin. Sinoqa mana ñawpaq hamunkichinachu kutirinaykichis tiyan, sinoqa wañuspa kutirinaykichis tiyan wasiykichisman. Ujtawan ñawirisunchis. Uj, iskay, kinsa. Cristowan khuska Nérida ch'aqatasqa karqani. Amén. Khuska crucificakuyku tukuy ñuqanchis wañuchisña Cristowan khuska. Cristowan khuska wañunchis nin. Matrimoniopi hina sunqunkuta riqsikuspa paykuna ujlla kanku. Hinallataq ñuqanchispi Cristowan khuska munayninta riqsispa ñuqanchis chayta hap'ispa Cristo Cristowan khuska pay llimphuchawan chayta hap'ispa ñuqanchis ujlla kanchis Jesucristowan. Chantapis khuska Cristopi ch'aqatasqa kaspa ñuqanchis wañuchiwanchis. Qankunapi pitaq kawsasankuna? Supaychu kawsasan? Fantasmachu? Qankuna ukhupi asisankichis, mikhusankichis, pitaq qankunawan khuska purin? Kaypi kashan. Manañataq ñuqachu kawsani, manachayqa Cristo kawsan ñuqapi. Kunantaq aychay cuerpoypi kawsasaspapis Diospaj churinpi creesqanraykulla kawsasani. Paymin munakuwarqa ñuqaraykutaq wañuchisqa kananpaq haywaykukorqa. Pitaq kunan kawsan? Ñuqanchis Jesucristowan khuska kawsanchis kaypi hina qillqasqa kasan. Amén, wawqimasis. Pastor Liminchol nerqa Chilepi, askha ministro munanku qullqita, chantapis tiyan tentaciones kikillantaq, chantapis mikhuy gustawan, munani mikhuyta munani, puñuyta chantapis qullqi munani, chantapis dolaresta munani, chayta qhawarichiwanku chayqa chaytapis munallanitaq. Pastor, imaynatataq chayta niwarqayku? Ministros kaspa kanpis evangeliota paykuna predisanku, chantapis paykuna munanku, munaynin kan. Imaynamanta kayta atipasunman chay aychaq munayninta? Pastor chayta uyarispa kay versiculota, kay chiqllayta qhawarichiwarqayku. Kaypi warmis kasanku, qankunaman gustasunkichu rantiy? Multicenter shopping tiyan kay urapi. Chayman riyta rinki chayqa munankichis rantiyta, Mosoj p'achata munankichis rantiyta, warmis imata munankichis? Aychaykichis aysasunkichis chayman, chanta imata ruwankichis? Chayta t'uqpirispa, ay llamp'itu, k'achitu nispa, chanta ninkichis, kayta kayta churakuymanchu uj rato nispa, chanta churakunkichis, qhawarikunkichis espejopi k'achituta, chaymanta waj p'acha uqharitawan, chaymanta rantinkuchu manachu? Mana rantinkuchu, saqenku, chaymanta hawaman lluqsipunku, mana p'achawan lluqsinku. Imarayku saqenku? Imarayku mana rantinkuchu? Imaraykutaq mana ritunchu? Gustan chay imarayku mana rantinchu, churakunchu? Imaraykutaq mapanchu? Wawqi masi, imarayku mana rantinkichischu? Mana qolqe kanchu. Ma qolqe kanchu, chayrayku mana rantinkuchu. Mana qolqen kanchu, chayrayku mana rantinchu. Qolqenchus kanman karqa chayqa rantinman, cheqapuni chayri. Pero yachan mana qolqen kasqanta, ma qolqe kanchu nispa. Munan kanpis rantiyta, pero mana qolqe kanchu. Chayta saqespa waqaspa lluqsin. Askha munaynin kanpis chayqa mana rantinchu, mana qolqe kanchu. Chayta yachanaykichis tiyan sumaqmanta mana qolqe kanchu nispa. Wawqi mas kikillantaq pastor ñuqaykuman niwayku, chay munay lluqsin, supay qankunata ch'awkiyasunkichis, qanqa kawsasanki nispa, qan kawsasqa kasanki, chantapis munankichis, imata munankichis? Mikhuy munankichis, disfrutayta, qolqe ganayta, allin tiyayta, qan kawsasqa kasanki nispa. Chay ch'awkiyayta supaymanta uyarispa, kawsanaypaq muna necesitani wasita, autota nispa, tukuy kawsayniykichis chanta chayrayku chayman hich'ankichis. Bibliapi imata nisawanchis? Kunan paqarinpi ima nisunkichistaq? Cristowan khuska ch'aqatasqa kani, wañusqaña kankichis. Amén, wawqi masis. Kay patallapi cementerio kasan. Chayman oro chuqaykuychis. Chaymanta uj wañusqa sayarimunqachu chay qorita uqhariq? Churraskuta cementeriopi chuqaychis. Tukuychu tumpasmanta sayarimunqanku? Mana, hinachu kasan. Tukuy wañusqa kasanku. Wañusqas ni imataña, ni imatapis munankuñachu, ni qorita, ni qolqeta, ni imata. Paykuna ni imata munankuñachu. Cheqapunchari wawqi masis, Dios kuna paqarinpi Cristowan khuska ch'aqatasqaña kanchis ñuqanchis. Y kawsaqkuna, qankuna, qankunapi pitaq kawsan? Cristowan khuska kawsanchis. Jesucristo ukhupiña ñuqanchis kawsanchis. Amén, wawqi masis. Supayta ch'awkiyasunkichis kanpis, qan kawsanki, necesitanki chay qolqeta, chay materialta, haqayta, kayta. Chay hinata supay ch'awkiwanchis chayqa, ñuqa wañusqaña kasani, Cristowan khuskaña kani nispa. Wañusqa imaynata munan? Ñuqa Cristowan khuska kani, kawsasani nispa. Ñuqa hinaman kawsasaq, Señorpaq kawsasaq. Señor tukuy imata quwanqa nispa. Amén, wawqi masis. Tukuychu wañusqa kasankichis kunan paqarin? Tukuychu wañunkichis? Manaña qankuna entonces kankichischu. Pastorpis manaña kanchu, Pastor Andrespis ch'aqatasqaña cruzpi. Pero supay qayllaykamullasun qachispuni, qan kawsasqa kasanki, kayta riqsinayki tiyan, llank'ata niyki tiyan, haqayta qan kawsasanki, kayta munanki nispa, hinata ch'awkiyasunkichis supayqa. Chay ratopi qankuna yuyarinaykichis tiyan kay palabrata. Chay salvación hap'isqaykichismanta pacha crucificasqas kankichis, ch'aqatas kankichis, Cristowan khuska wañusqaña kanchis. Chay munayqa supaypaq ch'awkiyasqan kasan. Supay lluqsiy nispa qharqunaykichis tiyan. Ñuqa wañusqaña kani cruzpi ch'aqatasqa nispa. Cristowan khuska ñuqaqa Cristo Jesuspi kunan kawsani. Ñuqa Señorpaq kunan kawsasaq. Hinamanta Cristowan khuska kawsaspa Diospis wakichinqa. Imata wakichinqa qankunapaq? Imata wakichinqa? Tukuy imata nin. Kay uj chillayninta, uj Uj ñawirispa tukusun. 17 khuska ñawirisunchis hina tukusunchis. Kay ñawpaqpi 1, 2, 15. Sichus paypaq wawasnin kanchej chayqa herenciayuq kanchej, Diosmanta herenciayuq kaspataq Cristowan khuska herenciata hap'isunchej. Sitaqchus Cristowan khuska ñak'arinchej chayqa paywan khuskallataj hatun kayninpaq k'anchayninpi wiñaypaq kasunchej. Kaypi nin herenciayuq Diospatachu kasqanchejta? Qankuna Diospaq wawanchu kankichis o qankuna Diospaq wawanchu kankichis herenciayuqchu kankichis? Entonces imarayku llakikunkichis? Ñuqapis pastor kani kanpis askha kutita ñuqata llakiykunas chamullawantaq. Ñuqa qunqani pichus kasqayta. Ñuqapis nisani salvo kasqayta. Dios salvacionta quwan, salvo kani, chiqan kani. Pero llakita qhawarispa qunqani chay ratupi. Astawanpis hap'ini t'ukuyniyta supaypaq engañunta. Qan estanki kayta qan hinata qan ruwanayki tiyan hinata nispa ñuqa chayta allinyachiyta munaspa manchay llakikuni. Imaraykutaq Dios mana yanapawanchu chay sunquypi kan. Pero kunan paqarinpi kayta ñawirispa Cristowan khuska ch'aqatasqa kani. Ñuqa Jesucristopi kawsani. Jesucristo watamanta Diospi confiaspa, palabraman kutirimuspa, palabra quwanchis kallpata chantapis suyayta. Kay palabra niqta ñuqanchis kanchis, pitaq kanchis? Herenciayuq, Diospata herenciayuq kanchis niwanchis kaypi. Tukuy imata Dios quwanchis. Tal vez tiyan manus, unquykunas, enemigos, llakiykunas, tukuy chay qhatiykachisawan. Pero kayta yuyarispa, palabra Diospaq palabranta yuyarispa, Dios niwanchis, kaypi niwanchis herenciayuq Diospanta kanchis. Tukuy Diospata kasqan ñuqaypata nispa. Chay ratupi mana qhawanchischu, pero Dios niwanchis tukuy imata alliyachinqa Dios ninchis. Amén. Waqi masis kuna paqarinpi kaykama kanqa. Kuna willarisunchis. Kunan uj kaq domingo mayo killamanta iglesianchispi uj kaq sapa ñawpaq domingota ñuqanchis ruwanchis ceremoniata Santa Cenata. T'antapaq diácono René Calla oranqa, vinopaq diácono Jorge Parrado oranqa. Hermanos ukhupi niraq feynin kanchu, chantapis ñuqa salvo kani, mana huchay kanchu, Jesucristo pichan. Ni chay hermanos yachaqkuna chiqata salvo kasqankuta vino hap'iyatinku, pero mana allin creenkuchu chaykunaqa. Huchayuq kani nispa, entonces paykunaqa amaraq hap'iychischu. Ama manchachikuychischu. Imatapis waturiwaychischu pastor, ñuqa kayta watuy munaykichis evangelistapis, diáconostapis waturiyatiwaqchis obrerosta, qankuna chayta waturispa qankuna atinkichis chantapis salvación taripankichis. T'antapaq diácono René oranqa. Día, orando en el santo nombre de su Hijo amado Señor Jesucristo. En el monte Calvario se vio una cruz, emblema de afrenta y dolor. Hoy yo quiero esa cruz, do murió mi Jesús, por salvar al más vil pecador. Hoy yo siempre amaré esa cruz. En sus triunfos mi gloria será. Y algún día en vez de una cruz, mi corona Jesús me dará. Ya, los hermanos todos ya recibieron el pan. ¿O todavía no recibieron el pan esta? Pueden levantarse la mano. Ahí todavía, sí. Los obreros pueden acercarse. Sí, para tomar el pan, el vino, y también muy bueno, pero más importante llegar la fe, ¿no? La certeza que Jesucristo me ha limpiado, soy limpio será, justo, hijo de Dios. Entonces ya todos tomaron el pan, hermanos, atrás también, todos. Sí, entonces ahora para el vino, diácono Jorge Parado va a orar para el vino. Oremos, hermanos. Dios Padre, te damos gracias, Señor, en esta mañana, primer domingo de cada mes, siempre estamos recordando esa muerte, Señor, esa ofrenda que usted hizo con su Hijo para librarnos de la esclavitud del pecado, Señor. Hoy también el vino representa su sangre, Señor, esa sangre derramada hasta la última gota que nos ha redimido del pecado. Agradecidos estamos, Señor, eternamente. Oramos así en el nombre de Jesús. Amén. Aunque el mundo desprecie la cruz de Jesús, para mí tiene suma atracción, porque en ella llevó el Cordero de Dios mi pecado y mi condenación. Oh, yo siempre amaré esa cruz. En sus triunfos mi gloria será. Y algún día en vez de una cruz, mi corona Jesús me dará. O todavía entre los hermanos, ahí estás, ¿sí? Recibiendo el vino. ¿Qué haría falta? Todavía no tomaron el vino. Ahí de otro lado, ¿no? Y algunos hermanos preguntan siempre de él, si recibe, si se bautiza, eso es la salvación, pregunta. Luego Santa Cena también, ¿no? Eso hace, recibe, eso es la salvación. En la Biblia está escrito, ¿no? Eso todo no es la salvación. O lo que estamos haciendo Santa Cena, también el bautismo, todo es para creer, era creer, ¿m? Nuestro Señor es Cristo que limpió nuestros todos pecados. Pero por eso más importante es creer en Cristo que murió por nuestros pecados. Eso más importante. Ya creo que ya todos ya recibieron el vino. Sí. Está bien. Entonces, ahora también el informe, ¿no? El informe, la economía de la iglesia. Nuestra iglesia también, los hermanos ofrenda, también diezma. Esa ofrenda nosotros usamos, los servicios de la iglesia, necesidad de la iglesia. Luego también y usamos para el evangelio avanzar, ¿m? Llevar ese el evangelio mensaje, ese amor del Señor es Cristo. Primeramente toda parte de Bolivia, después a todo el mundo. Entonces ahí el tesorero, ¿no?, de la iglesia va a informar el balance de la economía. Estoy agradecido una vez más, como primer domingo de cada mes, vamos a dar siempre el informe económico respecto a los diezmos y ofrendas. Pero antes de eso voy a leer 3 versículos de la Biblia que puedan escuchar y puedan meditar. ¿Robará el hombre a Dios? Pues vosotros me habéis robado y dijisteis, ¿en qué te hemos robado? En vuestros diezmos y ofrendas. Malditos sois con maldición, porque vosotros, la nación toda, me habéis robado. Traed todos los diezmos al alfolí y hay alimento en mi casa. Y probadme ahora en esto, dice Jehová de los ejércitos, si no os abriré las ventanas de los cielos y derramaré sobre vosotros bendición hasta que sobreabunde. Amén, hermanos. Informe económico del mes de abril de la gestión 2023, saldo al 31 de marzo del 2023, teníamos un saldo de 267 bolivianos con 32 centavos. Ingresos por diezmos, 10.587 bolivianos con 20 centavos. Ofrendas, 2.345 bolivianos con 10 centavos. Otros ingresos, 7.326 bolivianos con 64 centavos. Esto haciendo un total de ingresos de 20.258 bolivianos con 94 centavos. Egresos, servicios básicos, 960 bolivianos. Apoyo para voluntarios, 3.500 bolivianos. Alquiler depósito, 400 bolivianos. Gastos de radio, 1.050 bolivianos. Gastos Cristo TV, 1.050 bolivianos. Gastos pasajes aéreos, 7.566 bolivianos. Impuestos, 105 bolivianos. Apoyo iglesias, 4.136 bolivianos con 86 centavos. Otros egresos, 400 bolivianos, haciendo un total de 19.167 bolivianos con 86 centavos. Sumando el saldo del mes de marzo, el ingreso, y haciendo la diferencia con los egresos, tenemos un saldo del mes de abril de 1.358 bolivianos con 40 centavos. Este es el informe económico del mes de abril. Cualquier duda que tenga algún hermano, yo siempre estoy ahí atrás, pueda consultarme. Esto es un informe resumido. Si ustedes quieren saber más, entonces tenemos todo el desglosado de todos los egresos que hacemos. Muchas gracias. Si cualquier cosa no quiere saber, pregunte, hermano, ¿sí? Y que los hermanos también deben saber. Mi ofrenda, mi diezmo, ¿a dónde usa? Para el evangelio, usando. Luego ve, Dios está abriendo más aquí en Bolivia, pueden apoyar, ofrendar. Por su apoyo, aquí en Bolivia, más iglesias, más gente pueden escuchar ese amor del Señor Jesucristo. Luego ahí atrás en el tablero va a poner imprimiéndose. Por eso, cualquier cosa quiere saber, consulte preguntando, todo informaremos, hermanos. Y tal vez alguien, tesorero, no quiere enseñar, llame a mí. Sí, sí, tal vez algunos hermanos no quieren explicar bien, llame a mí, sí, libremente. Si luego anuncio, hermanos. O primero, ¿no? Ofrenda decidida para la compra del inmueble en Achachicala. Sí, hace tiempo ofrenda decidida nosotros decidimos. Entonces creo que desde mi persona no empujamos, ¿no? Mucho olvidamos, flojeramos, ¿no? Flojos, ¿sí? Por eso, nuevamente, hermanos, ¿sí? Como cinturón, ¿m? Otra vez ajustando. Necesitamos, ¿no? Porque en el año 2025 ya han decidido, ¿no? Campamento mundial en Sucre. Entonces, llegar todos los países, Pastor Ospa, Coro Gracia, y todos van a ingresar a Bolivia. Entonces, 22 de enero, ¿sí? Antes, después de 22 de enero, 4 días para realizar en Sucre. Entonces, los gobiernos de Sucre también pidieron programa de campamento. Ahora estamos armando, Pastor Michul. Pronto va a confirmar, luego va a hacer firma con gobiernos. Luego, desde este año va a preparar. Según, ¿no? Plan de pastor, desde octubre, ¿no? Octubre. Octubre era 8, 8. Agosto, perdón, agosto, perdón. Desde el mes de agosto va a ingresar los pastores de Corea, Centro, Sudamérica va a ingresar. Luego desde ahora va a preparar. Si piensa que mucho tiempo todavía tenemos, como, pero no, rápido pasa siempre. Pues un año y 6 meses tenemos. Durante ese tiempo, bastante pastores, conferencistas va a ingresar a Bolivia. Prepararemos. Entonces necesita no solamente Sucre, Ciudad Grande, La Paz, Cochabamba, Santa Cruz, y miles voluntarios va a convocar. Durante un año aquí va a capacitar danzas, también voluntarios, protocolo, también todo aquí va. Entonces La Paz también necesitamos un lugar más amplio, grande. Es el lugar muy chico. Santa Cruz, Palma Verde también va a construir más hospedaje. Más o menos 300 personas va a hospedarse allá, ¿sí? Porque bastante va a llegar, ¿sí? Como escala era en Santa Cruz quedándose una noche, luego va a entrar a Sucre. Por eso Cochabamba también compró, ¿no? Entonces ahí también va a mejorar. Si ahí entonces La Paz estamos en compra de inmuebles en Achachicala. Los hermanos, ¿no? Nuevamente, ¿sí? Ajustamos nuestro corazón por la fe, uniendo, ya eso queremos comprar. Por eso los hermanos que desean poner ofrenda para compra de inmueble de Achachicala, atrás en el folio tiene un sobre color limón, especialmente ese sobre color limón, ese para compra de Achachicala, terreno, los hermanos ahí pueden ofrendar. ¿Sí? ¿Entendieron todos? Sí, está bien. Ya otro anuncio, tenemos gran campaña evangelística con mi persona. Sí, primero en la ciudad de Montero, 14, 15 de mayo. Terminando después, 16, 17 de mayo, Santa Cruz. Terminando Santa Cruz, 18 al 20 de mayo en Cochabamba. Luego último, ¿no? 2 al 4 de junio aquí en La Paz. Gira, ¿no? Gira de gran campaña evangelística. Entonces esta vez por la fe, ¿verdad? ¿No? No soy mejor que otros ministros, pero por la fe, durante 15 años Dios ha permitido en Bolivia, pero no hubo ese evento, ¿no? Esa gran campaña. Entonces esta vez yo empujé todas las ciudades y haremos gira de gran campaña evangelística. Queremos avanzar en Bolivia, sí, por eso estamos preparando. Sí, los hermanos también pido oraciones. Luego, especialmente aquí en La Paz, prepararemos, ¿no? Salvamos todos los ciudadanos de La Paz. Amén. Entonces, invitando. Y para preparar esa gran campaña evangelística en La Paz, tenemos seminario por área y hogar. Hasta fin de mar, hasta, hasta fin de este mes. Realizaremos, ¿no? Seminario por área, seminario por hogar, ¿no? Creo que los encargados de áreas, los guías de zonas se está coordinando. Ese seminario es más que todo anunciar gran campaña evangelística zonal, luego preparar gran campaña evangelística. ¿Ya entendieron todos? ¿Está preparando? ¿Está realizando seminario hogar en su casa? Está realizando, ¿no? Creo que primera esta vez está escuchando. Creo que su guía todo ya explicó, ¿verdad? ¿No? Si yo confío su guía, ¿no? Buen guía es. Creo que ya está informando, coordinando todos. Creo que va a haber, ¿no? Mucha persona recibirá la salvación. Tenemos estudio bíblico con Pastor Ospak, el Evangelio de San Mateo, a nivel nacional, martes 7 de la noche, luego los sábados 6 de la noche, canal Cristo TV estamos transmitiendo. Tenemos spot video, un corto video para promocionar nuestra familia. Invitado puede pasar por WhatsApp, ¿sí? Entonces ahí a través de ese estudio bíblico, a través del canal Cristo TV a nivel nacional, mucha gente va a conocer. Pronto va a llegar el siervo, Pastor Ospak, aquí en Bolivia. Entonces va a impactar, ¿m? Como solamente por tele no me conoce, han escuchado, pero presencialmente aquí llegando a Bolivia, mucha gente van a venir a escuchar. ¿M? Nosotros así estamos preparando. Otro anuncio, todos los jueves a horas 7:30 de la noche tenemos la predicación dominical con Pastor Ospak, transmisiones en vivo a través de Facebook, YouTube, Aymara y Quechua también transmitimos. Para hermanos también para evangelizar, ¿no? Nuestras familias, invitados, amigos pueden usar. Invitamos a los niños al Safari Kids, en el cual podrán aprender danzas culturales, horarios en martes, los martes 2:30 de la tarde y los sábados 1 de la tarde. Mayor información tenemos, aquí sale, ¿no? Sí, WhatsApp, número de WhatsApp. Hermano, hermana Eva Rojas, hermano David, son encargados maestros de danza. De esa manera nosotros edificamos, ¿no? Nuestros hijos, niños, la vida de creencia también. Culto de la tarde tenemos 3 de la tarde esta tarde, 3 de la tarde, culto de la tarde. Los hermanos también evangelizando, visitando a su familia, también pueden aprovechar 3 de la tarde, culto de la tarde. Y luego también Iglesia Cochabamba, ¿sí? Compró, pero última parte poco falta. Esa parte, ¿sí? Toda la iglesia de Bolivia estamos orando juntos. También queremos apoyar Iglesia La Paz, como Iglesia Cochabamba también, nuestra iglesia es. Cuando usted visita la Iglesia Cochabamba, ya ahí también, ¿no? Como fuera nuestra casa. Sí, amén, hermanos. Entonces nosotros también queremos apoyar, ¿m? Ofrendando, poco falta, último monto, sí, último final. Entonces ahí Iglesia La Paz, nosotros también los hermanos desean ofrendar ahí en el sobre para Iglesia Cochabamba. Entonces eso nosotros entregaremos. También Iglesia La Paz también estamos juntando poco a poco a apoyar a la Iglesia Cochabamba, ese terreno poco falta. Y luego, ya, primera vez llegaron hoy día nuestra iglesia, primera vez. Ah, sí, ahí está. Si le puede levantarse ese es su lugar, sí, primera vez. Primera vez dice, sí, ya puede levantar. Ya aplauso puede dar, ¿no? Sí, sí, gracias, sí. Oh, los hermanos pueden acercarse, saludar. Aquí los hermanos son muy buenos, ¿sí? Tal vez no saluda bien, no acerca, pero son hermanos muy buenos, tiene el corazón de Dios. Cualquier cosa pregunte, ¿no? Preguntando y puede compartir. Entonces aquí los hermanos primeramente llegó, luego los invitados, ¿no? Aquí llegando para aprender, sí, y saber cuál es la salvación. En nuestra iglesia transmitimos el perdón del pecado y nuevo nacimiento era. Tal vez esa parte quiere saber, aprender, ¿sí? Para su familia, sus conocidos. Nosotros aula del Evangelio. Hoy aula del Evangelio. ¿Quién comparte? Evans Emilio, ¿no? Y puede guiar ahora mismo. Sí, ahora, sí. Eva está Emilio, entonces va a tener comunión brevemente. Si ahí aula del Evangelio, cualquier cosa puede consultar y preguntar. Ahora puede llevar, sí. También entre los hermanos también invitaron, ¿no? Junto puede ayudar, acompañando cualquier necesidades, puede atender y compartir. Ahora los hermanos nuevos también, primera vez llegó, luego invitaron nuestra familia. También entre los hermanos también, si desean aprender, ¿no? Ahí pueden llevar y escuchar, aprender. Sí, gracias. ¿Sí? Los hermanos pueden ayudar. Okay. O sea, los hermanos también pueden ayudar, que escuchen en el aula del Evangelio. Muy importante, ¿sí? Primero, entender sobre la salvación, muy importante. Ya, ok, todos sí. ¿Está bien? ¿Pueden ayudar los hermanos que puedan escuchar bien nuestros invitados? Luego los que se quedaron acá, todos son hermanos, ¿no? Hermano, miembro de la iglesia, ya entendieron la salvación. Consideramos como miembro de la iglesia, también familia de la iglesia La Paz. Porque esta mañana quisiera coordinar con los hermanos en la reunión de obreros. Antes de llegar ustedes, siempre los obreros, los diáconos obreros. Aquí tenemos reunión 9 de la mañana, desde 9 de la mañana, nosotros una hora comunicamos, ¿no? Juntos ordenamos, conversamos. Justo esta mañana tocamos sobre compra del terreno a Achachicala, ¿no? Eso, si quisiera explicar a los hermanos. ¿Está bien todos? Sí, pueden escuchar bien atentamente, ¿no? Entonces ahí primeramente yo quiero expresar mi corazón. Cuando encontramos ese lugar, ¿sí? Estaba muy bien ese lugar, también muy adecuado para hacer la iglesia sin columna, muy alto, también el ambiente muy amplio. Tiene los edificios, 3 bloques de edificios. Tercer bloque de edificio es de barro, era el muro.